איך האב נישט געהאט קיין ברויט אין שטוב. ביי אלע plays האט פונקט יענער געהאט א געפילטע פיש אין די back טאש. ביז יעצט האב איך געוואוינט אין די גלילות, יעצט וואוין איך שוין אין קרית יואל. יו crazy? זאג נישט פאר דיין ווייב, but פון דעם מאכט מען lipstick. כ'מיין די episode האט זיך just גענדיגט. א deal וואס ברענט, זאל פארברענט ווערן. איך געב דיך א חזר חיים, קום. ביי מיך א מיליאן און א ביליאן. טרעף מיך א מייז אויב מארגן א קעניג און משפחה מיט זיבן קינדער, never. איך וואלט געפארן אויף פלארידע, קאשוי נייטרא סקווער, טאהש. וויאזוי הייבט מען אן א פאדקעסט? שם נעשה נצליח. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער צו פארקויפן אין די געגנט פון לעיקוואוד און ארום, אזוי ווי דזשעקסאן, טאמס ריווער און נאך. ס'איז דא א נייע development וואס הייסט די Club at Jackson twenty one וואס הייבט זיך אן ביי four hundred and seventy five thousand dollars א הויז וואס הייסט. page two, ער רעדט פון page two by the way. ס'הייבט זיך אן ביי four hundred and seventy five thousand dollars און די style פון די הויז איז town houses און duplexes. חיים האט שוין גע closed אסאך contracts אין די נייע area, אין די נייע development, so פון אויב איינער וויל האבן א הויז, וויל קויפן א הויז אין די געגנט פון לעיקוואד און ארום, די בלויע טיעם, חיים האט הייזער צו פארקויפן. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. צו פארקויפן. צו פארקויפן. Luxury Kosher Villas dot com. Luxury Kosher, אה דו ביסט געווען לעצטע מאל דו האסט גערעדט וועגן, יא וועגן אספען און גרענוויל, יא. so יעצט איז יעצט איז, מ'רעדט נאך אלץ פון אספען? ניין, קענסט רעדן פון א צווייטע, האסט א צווייטע property? איך בין געווען אין אספען, איך האב נאך אסאך צו רעדן, דעמאלטס האב איך גערעדט מיין איך צוויי מינוט, נו. איך האב נאך דריי מינוט פון content ביי so let's go, הייב אן. אה, אופס. דאס תשובה, הא? קיצור יא. so Luxury Kosher Villas האט, אזוי ווי אזוי ווי דו הערסט, luxury כשר'ע ווילאס און הייזער צו פארדינגען, זיי האבן mainly אין פלארידע און אין ניו יארק, זיי האבן יעצט ווייסט וואס נאך איך בין געוואר געווארן? זיי האבן א pineapple אין די backyard. יא יא יא. וואט? יא יא. הער אויס. שי וויינבערגער די owner איז געווען דא אויף episode twenty seven, האט מיך אריינגעשיקט א picture פון א pineapple. איך האב עס געהאט געזאגט אויפן פריערדיגע episode, ניין? ער האט געשיקט א picture פון א pineapple, איך פרעג אים יא וואס איז דאס? און כשר. יא, זאגט ער מיך. מענטשן מיינען מען קומט צו Luxury Kosher Villas מען האט גוטע couches, גוטע בעטן, באקוועם, ס'שמעקט גוט, כשר'ע קאך, האסט אלע באדערפענישן פאר שבת, בית מדרש אין certain properties און יו נאו אלעס וואס דו דארפסט, but ער זאגט מיך מענטשן כאפן נישט אז ס'איז דא properties אין פלארידע, דו גייסט באקומען pineapple אין דיין backyard. געהעריג. ער האט גערעדט וועגן mangoes אריינגעפלויגן אין די pool און ס'איז געווען oranges, וואס האט ער געזאגט דארט? Mangoes. Mangoes. Mangoes פליט אריין אין pool. יא. דו האסט, שטעל דיך פאר דו האלטסט אינמיטן שווימען. איך ווייס נישט צו די competition שטעלט דאס צו. Airbnb האט עס? No, Airbnb. ניין, דארפסט זיין Luxury Kosher Villas. No, I don't think ס'נישט דא options פאר mangoes. א mango בוים backyard? ניין. No. So, Luxury Kosher Villas האט. ווי קומט מען אן צו Luxury Kosher Villas? LuxuryKosherVillas dot com. דארט זעסטו א list פון אלע, גייסט ארויף אויפן website קענסטו זען א list פון אלע פלעצער ווי זיי האבן הייזער, ס'נעמט אריין אלע הייזער פון אלע געגנטער וואס זיי האבן available, און דארט קענסטו זען, דו ווילסט book ן פאר שבת, פאר א טאג, פאר א וואך. So יעצט קומט איך מיטן אייבערשטנ'ס הילף לג בעומר, so פיני איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע idea, לכבוד לג בעומר דארף מען ברענגען עפעס אינטערעסאנטס, זאכן וואס האט צו טון, וויאזוי פייערט א איד לג בעומר? ער פייערט! ער פייערט! יא יא. דאס איז געווען די משל און די נמשל by the way. א וואס? דאס איז געווען די משל און די נמשל. יא. וויאזוי פייערט א איד איז געווען די משל, ער, נמשל, פייערט. איך האב געמיינט ס'גייט זיין א graph, ער גייט אפפארן פון אידישע וועג, צוריק קומען. יעדע, ניין, יעדע פייער האט זיין graph. קום אריין אביסעלע נענטער צום mic, אזוי וועט מען דיך קענען הערן. וואס איז פשט אלע די קעניגן האבן נאר געהאט איין זון? אדער א בת יחידה. טרעף מיך, טרעף מיך איין. איך האב געהאט א story וואס איז געווען א איינער געהאט צוויי בת יחידות. טרעף מיך א מעשה ווי אמאל געווען א קעניג און משפחה מיט זיבן קינדער, never. So ווער? אפשר קיינער נישט. זאגט איינער געהאט צוויי בת יחידות. ווייסט וואס ער דערמאנט מיך? ווייסט וואס ער דערמאנט מיך? איינער האט געזאגט אז ער איז א אז ער איז א אייניקל פונעם נועם על השבת. זאגט דער נועם על השבת האט דאך נישט געהאט קיין קינדער. זאגט ער, ער טאקע נישט, אבער זיין זון האט געהאט. פארשטייסט? So לכבוד לג בעומר האט מען אים ארויפגעברענגט ווייל ער איז א member אין KJFD, KJ Fire Department, ער איז part פון עזרא באדאנסקי'ס vlog, ער איז part פון די crew, און חוץ פון דעם האט ער א low voltage company וואס איז סתם אזוי אינטערעסאנט, מענטשן בעטן אייביג ברענג ארויף איינער וואס האט א ביזנעס, ער האט א ביזנעס, און אונז גיימער אריינגיין ס'גייט זיין זייער אינטערעסאנט, יא wow דאס גייט זיין א solid episode. ביזנעסמאן וואס איך קען געבן ביזנעס advice? יא פארוואס נישט? ווייס איך קען advise ן וואס נישט צו טון. נו, פאר דעם ברענגען מיר דיך. דאס איז exactly וואס מ'דארף. דאס אליין, but דאס אליין. לאמיר גראד צוגיין מיט א פייער צום פייער, אבער. פאר מען הייבט אן פייער. נאו נאו די נמשל משל נמשל פארן באפייערן. סאו סינס דו קומסט פון קרית יואל, פאר אונז גיימער אריין אין KJFD נאך פאר נאך פארדעם, וויאזוי הייסטו? און וואס האט דיך געמאכט אריינגיין אין KJFD? איך הייס יצחק הערשקאוויטש. אקעי. מיין טאטע איז ר' אברהם הערץ הערשקאוויטש. גייט ארום. יא. קענסט מיין טאטע? ניין! זיין טאטע איז א באבא. א וואס? א באבא. העי סירי, וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, איך האב א מינוט, איך האב פיגערד אוט. העי גוגל, העי גוגל, איך האב נישט מיין phone דא, but איך search דארטן. וואס מיינט באבא? א ליבליכע מענטש. זייער א ליבליכע מענטש. ער גייט ארום שוין יארן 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 גייט ער ארום נאך צדקה. יעדן אינדערפרי cover ט אלע מניינים פונעם ערשטן ביז צום לעצטן, אפילו די קרית מאנרא יואל, באס. וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי. אפילו די מאנרא באס, ער קומט אן ארויף צו בעטן צדקה פאר די מענטשן גייען ארויף צום באס און לויפט צוריק אריין אין בית מדרש. עכט א זיס אידל. מיין טאטע זאגט פאר מענטשן אז ער שטייט אויף פיר פארטאגס ער קען נישט שלאפן רואיג, מיין געלט ליגט ביי דיך ביי יענעם, ער קען נישט שלאפן, ער קען נישט שלאפן, he's gotta go collect his money. ער קען נישט שלאפן רואיג. סאו דיין טאטע. כ'בין געבוירן אין קרית יואל, אויפגעצויגן געווארן אין קרית יואל, געלערנט אין קרית יואל, און און חתונה געהאט אין קרית יואל. Wow. ס'איז געווען הורתא ולדתא בקדושה. לאמיר זיך פרעגן, ווי וואוינסטו? ביז יעצט האב איך געוואוינט אין די גלילות, יעצט וואוין איך שוין אין קרית יואל. וואס הייסט, אה, יא יא, okay. וואס איז געווען, וואס איז געווען דיין דיין ערשטע דזשאב וואס דו האסט געהאט נאך די חתונה? ערשטע דזשאב וואס איך האב געהאט נאך מיין חתונה איז געווען, כ'בין געגאנגען ליידיג. okay, דאס איז א עכטע דזשאב, ס'איז א שווערע דזשאב. ס'איז נישט גרינג, און כ'דענק נאך אז דער חבר מיט וועם איך בין געגאנגען ליידיג, מ'האט געכאפט שינת צהריים'ס. ווי לאנג ווי לאנג האסטו אנגעהאלטן אויף די דזשאב? פאר אפאר חדשים. but כ'בין נישט געגאנגען, כ'האב געהאט א שותף, כ'בין נישט געגאנגען ליידיג אליינס. פון די beginning אן נאך מיין חתונה מיין ערשטע דזשאב האב איך שוין געהאט א שותף. א fifty fifty partner. ער איז גראד אריין אין ביזנעס. אונז זעמער ביידע געגאנגען שלאפן נאכמיטאג. זיך צוקריגט? ניין. They went their ways. They went their ways. Their own ways. We part, we part ways. For the better of both people. For the better of both. אה, דאס איז זייער גוט, okay. ביז דו האסט געזען אז פון יענע מינע פרנסה קען מען נישט מאכן קיין געלט. איך האב נישט געדארפט קיין געלט, מיין ווייב האט געארבעט, life was good. איך האב געצאלט eight hundred and fifty dollars rent, furnished דירה, including utilities. דו האסט חתונה געהאט nineteen forty? ניין, איך האב חתונה געהאט אין two thousand eleven. Eight fifty, two thousand eleven. Eight fifty, ס'איז געווען א one room apartment furnished. Wow. א רעגולער דירה געקאסט עלף צוועלף הונדערט דאלער rent. Okay, so דעמאלטס האסטו באשלאסן אז דו נעמסט א דזשאב? So מיין ווייב האט געארבעט, life was good, כ'האב אפילו געבארגט געלט פון מיין שוואגער. די כאפסט די כאפסט די level דא! און וועגן דעם איז ער געגאנגען נאכן זוכן א דזשאב. כ'האב ארויסגענומען א גמח פון פינף טויזנט דאלער, געגעבן פאר מיין שוואגער, און איך האב געצאלט payments פינף הונדערט דאלער יעדע חודש. איך בין געווען דער עושר, ווייסט וואס איך מיין? דו האסט געצאלט די payments? יא. אין חודש? און eventually האט ער מיר באצאלט, ער האט באקומען זיין tax return whatever האט ער מיר באצאלט. אה, איז דאך נארמאל. יא. Okay. ווי קומסטו אן צו fire department? ווי קומט מען צו fire department? Okay, אונז גיימער צום break, און די ווארט, די slogan פון די זאך איז, כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. וואס איז דאס? פיני. Viewpoint Academy, יעדע קאמפאני דארף האבן א IT guy וואס זאל care נעמען פון זייער IT, פארוואס זאלסטו נישט זיין דער וואס מאכט די פרנסה דערפון? Viewpoint Academy איז כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. זיי שטעלן אויס courses פאר יעדע מענטש וואס וויל זיך לערנען IT און זיין א professional. ס'איז דא אפאר זאכן, programming. יא, זיי האבן אנדערע courses אויכעט. Architecture, accounting, graphic design. דו ליינסט שנעל. And more. און IT איז זייער א high paying industry. So פארוואס זאלסטו נישט זיין דער וואס זאל מאכן די געלט דערפון? דו קענסט מאכן שיין פרנסה. So Viewpoint Academy שטעלט צו די courses. ווי. ס'איז אויך א מין certain מינע מענטש וואס האט ליב IT. יא of course, but IT איז א נארמאלע זאך היינט, יעדע קאמפאני דארף עס. So Viewpoint Academy, איינער וואס וויל זיך לערנען IT און האבן א high paying דזשאב, זאל קומען צו Viewpoint Academy, ווייל Viewpoint איז דארט ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. Wow. די גוטע? דארט ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. Contact Viewpoint Academy אויף viewpointlearn dot com און sign דיך ארויף צו זייער courses היינט. מזל טוב צו שיעור 300 פון משנה ברורה עמוד יומי וואס ווערט פארגעלערנט קורץ געשמאק און קלאר 15 מינוט א טאג וואס איבער 2000 מענטשן האלטן מיט, כאפ דיך יעצט מיט ווען מען הייבט אן לערנען משנה ברורה חלק ב' און זיי קונה הלכות זענען נוגע טאג טעגליך, רופט אריין אונזער שיעורים ליין היינט אויף eight four five, five five two, two five two five, יעצט קען מען עס אויך הערן אויף אלע podcast platforms ווען דו גייסט צו jewishpodcast dot fm forward slash fifteen min halacha, כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שיהי' בן עולם הבא. And we're back. Latest Talks Plus איז nine ninety nine א חודש וואס דו קענסט געבן צו support ן אונזער content. Beautiful זאך, ניין? וואס עפעס זאל א מענטש געבן nine ninety nine פאר דיר? So דער וואס וויל support ן אונזער content קען געבן nine ninety nine. ער וויל support ן, ער האט הנאה. אבער א מענטש צאלט נאר ווען ער באקומט עפעס, וואס באקומט מען פון די nine ninety nine? So דאס איז די זאך, דו צאלסט צו support ן אונזער content, אונז האבן אנדערע shows וואס זענען ענגליש, אנדערע שפראכן, אנדערע זאכן, וואס האט די זעלבע אידישקייט ווי די episodes, ס'איז די זעלבע כשר, but ס'איז נאר פאר די Plus members ווייל ס'איז אן אנדערע שפראך, אונז זעמיר אידיש, און אויב ס'גייט זיין ענגליש קענסטו. איך קען דיר געבן א example פאר די viewers, למשל אונז האמיר געשריבן אז דו גייסט ארויפקומען, איינער האט געשריבן די question וואס איך האב דיך פריער געפרעגט אז זאלסט געבן א personal story, איינער האט געבעטן tell him to say a personal story. פארשטייסט? דאס קען נאר נאר א Plus member קען דאס טון. כ'מיין ווי געשען די transaction? ווי האט מען געפרעגט די זאכן? מען קען comment ן אויף יענע post but מענטשן קומען אריין וואס זענען Plus members האבן אונזער company WhatsApp so זיי קומען אריין אין private זיי זאגן אה איך בין אויפן Plus איך האב געזען אז דאס און דאס גייט זיין. זיי פרעגן אים דאס. ער וויל interact ן מיטן דאס. But דו קענסט comment ן אויף די membership tab אין Plus, so דער וואס join ט אויף אונזער channel קענסטו גיין join, און nine ninety nine א חודש גייסטו אייביג באקומען, ס'קומט א אימעיל אויכעט יעדע מאל מ'פאוסט אזוי ווייסט אז ס'איז דא א נייע post דארט אויף Plus. און דא האסטו נאך א קשיא וואס איז צוויי אנדערע שאלות וואס מענטשן האבן געפרעגט וואס דאס איז דאס גייט זיין שפעטער. דאס מיר לאזן פאר שפעטער. אנדערע topics. So sign דיך ארויף אויף Latest Talks Plus, support אונזער content, און באקום פאר דעם אויכעט bonus content. יעצט צוריק צו די נעקסטע topic. האסט מיר פריער דערמאנט אז דו ביסט געגאנגען, דיין ערשטע דזשאב איז געווען בית השחיטה, נאכדעם האסטו געהאט נאך אפאר דזשאבס. ערשטע דזשאב איז געווען די ליידיג. די ערשטע דזשאב איז געווען ליידיג, נאכדעם איז געווען בית השחיטה, מיט א שותף, נאכדעם איז געווען בית השחיטה מיט א גאנצע bunch שותפים, אלע partners, נאכדעם ביסטו געגאנגען אזוי, ביסטו געגאנגען נאך, נאכדעם די לעצטע זאך ביסטו אנגעקומען וואו דו ביסט היינט, איז Low Voltage. So לאמיר, וואס איז געווען דיין גרויסע, חוץ Mister Fire Agent that you are, דאס איז א פיצי זאך, וואס איז די נעקסטע זאך, קום אריין צו איר יא, וואס איז די נעקסטע זאך פאר דיין גרויסע step וואס דו ביסט היינט וואס דאס איז דיין ביזנעס which is Low Voltage, וואס איז די נעקסטע גרויסע זאך אין דיין לעבן געווען work wise? בית השחיטה איז געווען א serious און מורא'דיג א responsible job, וואס איך האב געטון דארט איז, איך בין נישט געווען קיין שוחט א בודק אדער א זאלצער, איך האב אויך נישט געפאקט פלייש, איך האב operated די sewer plant פאר זיי, so אלע וואסער פון די בית השחיטה גייט אריין אין א עקסטערע sewer plant פאר ס'גייט אריין צו די regular sewer plant, ווייל די וואסער האט בלוט מיט פעטנס, so מ'דארף ארויסנעמען די בלוט מיט די פעטנס, און מען treat עס מיט chemicals, די וואסער דארף אנקומען צו certain levels פאר דו קענסט עס שיקן ווייטער צו די רעגולער sewer plant. ווייסט אויך וואס איך טראכט נאך א זאך? מען קען נוצן די וואסער פאר מציל אש? ס'שמעקט נישט, מתוך שלא לשמה בא לשמה, יא. אויך שמעקט עס נישט גוט. דו ביסט אזוי ווי די vaccines, מען לייגט אריין די סם פון די וויירוס כדי עס זאל זיין צוגעוואוינט צו די. ביסט א vaccine basically. יא. So איך האב סיי operate די sewer plant און אויך בין איך געווען responsible פאר אלע DEC אנגעלעגנהייטן, די environmental situations. So איך האב געדארפט זיכער מאכן אז די plant איז אין compliance מיט די DEC, איך רעד די actual שחיטה plant, און אלס די sewer plant, אז ביידע פון די אז זיי באקומען נישט קיין violations, און אויב ס'קומט אן א violation האב איך געדארפט אויפ type ן א report פארוואס ס'איז געשען און וואס איך נעם מיך פאר, איך גיי מיך פארבעסערן אז ס'זאל מער נישט געשען און וואס מ'גייט טון. חרטה קבלה לעתיד. און די steps that we're going to take to avoid it in the future. קבלה לעתיד. So איך האב געדארפט אויפקומען מיט א story און. מ'קען קויפן מעשות, למשל דא א פלאץ מ'קען קויפן מעשות. אויפקומען מיט א story האב איך נישט געמיינט צו זאגן זאגן א ליגנט. לאמיר זאגן למשל איינמאל געווען א story ס'איז געווען ערב יום כיפור איז עפעס אזא ערב יום טוב אזא א צייט איז דא די trailers יא אלע chickens פארן דורך אויף די line איז דא די vacuum וואס suck ט ארויס די אלע guts פון אינעווייניג. יא. יא. זאג נישט פאר דיין ווייב, באט פון דעם מאכט מען ליפסטיק. אקעי, פערטילייזער. קאנטיניו צוריק ווייטער, נו גיי. כ'מיין די עפיסאוד האט זיך דזשאסט גענדיגט. סאו, פון די אלע גאטס וואס מ'סאקט ארויס פון די טשיקן, מאכט מען זאכן, פערטילייזער, ליפסטיק, לייק, אסאך זאכן. ביי די וועי אין טוטפעיסט, אין טוטפעיסט לייגט מען אויך אריין פעטנס פון בעלי חיים. ס'הייסט. האלט מיך אן פאר איך רייס מיך אויף. סאו ס'איז דא א גרויסע אייזערנע טרעילער וואס אין דארט פליעט אריין די אלע שטיקלעך, יא די וועקיום סאקט עס אריין, די אנדערע עק פון די וועקיום, דאס די וועקיום, דאס איז די בעג פון די וועקיום קלינער, סאו די טרעילער פאר סאם ריזען ער האט וועלווס פון אונטן, כ'ווייס נישט געמאכט א טערן, פאפ די וועלוו האט זיך אפגעבראכן, סאו ער האט זיך אויפן ראוד. יא, סאו וועמענס דזשאב איז עס? די ראוד איז געווארן שמוציג, קאנטעמינעיטעד, ס'רינט אריין אין די סטורם דרעין און די פיש וואס שווימט דארט ווי די וואסער גייט אנקומען גייט טרינקן שלעכטע וואסער ווייל ס'געט אים א שלעכטע טעם, יא וועגן סאו בעסיקלי האב איך געדארפט רופן א קאמפאני זאל עס קומען אויפקלינען און אויסקלינען די סטורם דרעינס און די שחיטה גוים זענען שנעל געקומען מיט בעסקעטס מיט שאוולעך מ'האט עס צוזאמגענומען בלא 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 סאו איך געדארפט אויפשרייבן א ריפארט. פרייטאג נאכמיטאג צווישן בין השמשות און די שקיעה איז די טראק געמאכט א לינקס און ס'האט זיך אפגעבראכן און ס'איז ארויסגערינען אויף די ראוד און איך האב גערופן די און די און די קאמפאני אז עס אויפצוקלינען און וואס גיי איך טון ס'זאל מער נישט געשען? מ'גייט אבאכט געבן. נאו וועי. פון היינט און ווייטער גייט מען. דאס איז די וועג פאר די פיוטשער. פון היינט און ווייטער גייט מען אבאכט געבן, דער דרייווער גייט. ביז היינט האט מען נישט אבאכט געגעבן, פון היינט און ווייטער בעז השם יא. בעיסיקלי דו נעמסט דיך פאר דו גייסט זיין מער פארזיכטיג. מ'גייט שוין נישט מאכן קיין לינקס. גייסט זיין מער פארזיכטיג. ער איז א מער פארזיכטיגע גארד. יא. בעיסיקלי דער דרייווער גייט טשעקן אז אלע זיינע וועלווס זענען צוגעמאכט פאר ער פארט ארויס. איך ווייס אז פריער די ערשטע זאך ווען ער האט אויסגערעכנט דיינע זאכן האט ער געזאגט אז דו האסט מיטגעהאלטן מיט עזרא באדאנסקי דו דו אלע ארבעטסט מיט מיט אים ווי ביסטו געווארן הוקט אן צו עזרא באדאנסקי? איך טו לאו א מינוט איים סארי איך מוז מיך אנטשולדיגן פאר ענק און פאר די וויוערס איך האב עס נישט געזאגט ביי אנפאנג פונעם עפיסאוד אז ס'איז מעגליך אז היינט גיי איך מוזן ארויסטשעקן אינמיטן פונעם עפיסאוד, כ'וויל עס נישט טון פאר ענק באט כ'האב נישט קיין ברירה, כ'האב דזשאסט באקומען מיין נאטיפיקעישן אז איך מוז גיין, כ'האף עטס וועטס ענדזשויען דעם רעסט פונעם עפיסאוד, און איך בעט ענק איין זאך, סובסקרייבס, ניין ניינטי ניין לעיטעסט טאלקס פלאס, אדער בכלל סובסקרייבס צו דעם טשענעל, ס'העלפט אונז ארויס, ס'מאכט אונז גוט פילן. I'll see you ביי די נעקסטע עפיסאוד מיטן אייבערשטנ'ס הילף און די זעלבע זאך ענק אויכעט. Wow, אקעי. איי העוו טו ראן. אקעי. און איט וואס א פלעזשער זיך צו זיך צו טרעפן מיט דיר, און איך איים סארי וועגן דעם האב איך נישט געוואלט דיך לאזן אינמיטן בית השחיטה, איך האב ארויסגעוואקט פון בית השחיטה באט. אקעי איך נעם איבער ווייטער, גיי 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 ארויס שטילערהייט. ס'גייט פעלן א ספייס אבער. ווי ווי האט איר גערעדט דארטן? ווי האט חילו געהאלטן? עפעס א קוועשן האט חילו געפרעגט וועגן באדאנסקי. אה באדאנסקי גאט איט אקעי. אריינגעבענטשט. אקעי סאו עזרא באדאנסקי, די די קענסט אים פון פארדעם פון אלס קינד, קענסט אים פון פארדעם וואס עפעס? סאו פון אלס קינד קען איך אים נישט, איך בין א סאטמארער, עזרא איז א פאפענער. סאו אבוויעסלי האבן אונז נישט געלערנט אין די זעלבע חדר, עזרא וואוינט אין וויליאמסבורג איך וואוין אין קרית יואל. אקעי. סאו רענדאמלי האב איך אים געטראפן, ס'איז איינע פון די גוד טינגס דעט העפענד טו מי אין מיי לייף, וואס די אייבערשטער האט מיך אנגעכאפט און אריינגעפירט אין עס. איך פערסענלי וואלט קיינמאל נישט געטרעוולט, איך בין אזא מין מענטש וואס איך האב נישט קיין נערוון צו ארעינדזשן, צו מאכן, צו איך פאר נישט, איך וואלט געפארן אויף פלארידע, קאשוי, נייטרא, סקווער, טאהש, ווייסט וואס איך מיין? א רגע. פארוואס? גארנישט. פארמישענע שטן, גיי ווייטער. וויאזוי איך האב געטראפן עזרא איז, איך טו לאו וואלטעדזש, און עזרא טוט לאו וואלטעדזש. כ'האב, טו בי ספעסיפיק, כ'האב אויפגעסעט פאון סיסטעם פאר ריפרעש סופערמארקעט אין קרית יואל, און כ'האב געהאט עפעס א אישו דארט צו אינטעגרעיטן די פאון סיסטעם מיט די אינטערקאם סיסטעם, מיט די מייק סיסטעם, אויסרופן ברוך קאל אהיים דיין מאמע. סאו כ'האב געפרעגט די פאון קאמפאני וואטעווער ס'גייט נישט אהער אהין, האבן זיי מיר געזאגט אז ס'איז דא א אינסטאלער עזרא באדאנסקי וואס ער האט עס שוין אויפגעסעט, פרעג אים. איך האב מיך געוואונדערט דעמאלטס לייק פארוואס אין די וועלט זאל ער מיך וועלן העלפן לייק כ'האב געשיקט א מעסעדזש און לייק ער איז אזוי גערן אזוי נייס ער האט מיך גלייך צוריק געשיקט שור נאו פראבלעם באלד אויפן וועג אהיים פון די ארבעט גיי איך אריבער גיין עפעס א סופערמארקעט ווי איך האב עס אויפגעסעט כ'גיי כאפן א פיקטשער כ'גיי זען וואס כ'האב געטון דארט כ'גיי דיך עס שיקן הי וואס ווערי העלפפול איך בין סורפרייזד לייק וויי דו יו העלפ מי? ער איז זייער א נייס מענטש, עני, פרעגסט אים עני קוועשן, קודם ער האט אסאך נאלעדזש, ער ווייסט אסאך נאלעדזש, ס'איז נישט דווקא זיין דזשאב, ס'איז פרעגן עני קוועשן ער גייט דיך העלפן און מסביר זיין און סאו דארט האב איך מיך באקענט מיט אים, כ'האב נישט געוואוסט ווער עזרא באדאנסקי איז, עפעס א. עפעס א עפעס, פון כ'ווייס נישט וויאזוי ער קוקט אויס, כ'האב נישט שוין, סאו כ'האב אנגעהויבן צו זען זיין סטעטוס, און איינמאל האב איך געזען ווי ער איז געווען אין פארטא ריקא, ער איז געווען דזשעט סקי, און איך האב אים געשיקט אזוי ווי אלע מענטשן, נו אפשר נעמסטו מיך אויך מיט, דעמאלטס האט ער נאכנישט געהאט זיין יוטוב טשענעל, נאך געגאנגען מיט פרענדס פון ישיבה, קיצור איך האב אזויפיל מאל געפרעגט אפשר נעמסטו מיך אויך מיט, סאו איינמאל זאגט ער מיר, אקעי, נעקסטע וואך מאנטאג פארט מען אויף קאסטא ריקא, ווילסט קומען? ס'איז געווען מיטוואך. און איך האב געפרעגט מיין ווייב, און זי האט געמאכט א מיסטעיק און זי האט געזאגט יא. אלעס איז דאך מ'רעדט פון אלעס. אזוי שטייט אין די כתובה, ונשאלת פיה ואמרת הן. כ'קען פרעגן וועלכע דזשאבס האסטו געטון דעמאלס אז האסט געקענט פלעין אפפוצן? כ'האב געטון לאו וואלטעדזש, כ'האב געארבעט דעמאלטס פאר מיך. פאר זיך אליין, אה אקעי. סאו ער געפארן אויף קאסטא ריקא, ס'איז געווען א מיטוואך האט מען געזאגט מאנטאג, עקשעלי כ'מיין אז זונטאג איז מען געפארן, יא מ'איז געפארן זונטאג, דארט געווען מאנטאג און דינסטאג, מ'איז דארט געווען מאנטאג דינסטאג מיטוואך איז מען צוריק געפלויגן, עפעס אזא מין זאך, מ'איז דארט געווען פאר צוויי טעג, סאו יא, מ'זאגט מיטוואך, מ'האט געמאכט טיקעטס, מ'איז געפארן. וואס האט מען געטון דארט? סאו איינמאל קאסטא ריקא איז מען געגאנגען רעפטינג, עי טי ווי, און איך בין דארט געווען איך, עזרא, מיט נאך א אומבאצייכענטע מענטש, וואס זיי האבן געזאגט זיי זענען שוין געווען א באנטש מאל עי טי ווי אין זייער לעבן, זיי האבן נאך קיינמאל נישט געהאט אזא גוטע עי טי ווי טור ווי דארט געווען, ס'איז געווען א ס'איז געווען א גוטע עי טי ווי טור. אנאנימעס איז אומבאצייכנט? ס'איז די זעלבע? וויאזוי זאגסטו אנאנימעס אין אידיש? אה, אומבאצייכנט איז אנאידענטיפייד. סאו אנאנימעס קען מען זאגן אין אידיש? כ'ווייס נישט די דירעקט טרענסלעישאן פאר אנאנימעס. אנאנימעס. אן א נאמען איז. אן א נאמען איז. וואו ס'איז קאנפיוזינג די. אקעי. סאו דארט איז מען געגאנגען בעיסיקלי. שכוח פאר די קאמפלימענט. בעיסיקלי רעפטינג און עי טי ווי איז מען געווען דארט. ווייט וואטער רעפטינג איז די זעלבע זאך? סאו ס'איז דא לעוועלס, ס'דא לעוועל וואן, לעוועל טו, לעוועל טרי, לעוועל פאר, לייק ווי ווילד די וואסער איז, ווי. אלס בחור בין איך געווען, מ'איז געפארן אין קעמפ, מ'איז געפארן צו דעלעוועיר ריווער, ווייט וואטער רעפטינג, און עט וואן פוינט איז איינער געזעצן, די וואסער איז געווען גאנץ רואיג, ער איז געזעצן אויף די. אויף דעם הויכן שטיקל דארט. אויף די הויכן שטיקל, דאס פון די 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 בארדער פון די פון די שיף. פערימעטער. און מיטאמאל, איז געווען א שטיין, האט נישט געזען די שטיין פארדעם, א שטיין האט זיך ארויסגעשטעקט, מיטאמאל איז אריינגעפלויגן די שטיין, און פון די אימפעקט, פלעין זיך געגעבן, ס'איז געפארן אזוי, אויסהארן, פון די אימפעקט האט זיך געגעבן אזא דריי אויס, די בחור'ל, פליפ בעק, אריין אין וואסער, פון נאך די שטיין, אנגעהויבן פארן די וואסער א אנדערע לעוול, סאך שטארקער די וואסער, דו קענסט יעצט נישט סטאפן, דו האסט צוויי ארס דארטן, באט ס'איז שווער צו סטאפן, אויסהארן זעהט מען די בחור שטייט, ער כאפט זיך אן צו די שטיין, ער איז אינמיטן פון די וואסער, ווי ברייט איז די וואסער? הונדערט פיס לאמיר זאגן, דעלעוועיר ריווער, סאו ער איז סמעק אינמיטן. און די וואסער שיסט אין אלע זייטן, סאו ערשט זאך מען טרייט צו סטאפן, ס'ארבעט נישט, דו קענסט נישט, די וואסער איז זיך יא, למעשה איז געשען איז, מ'איז געגאנגען צו די זייט, ווענט טו די סייד, מ'האט געארט צו די צו די זייט פון די, ס'איז געווען א וואלד דארטן, מ'איז געגאנגען געווען פינף זעקס חברה, מסתמא פינף זעקס חברה, ווי ווענט אוט, מ'האט אויפגעהויבן די שיף, געוואקט, נישט נאר, נישט לעבן אים, דארפסט גיין צוואנציג דרייסיג פיס אין בעק פון אים ווייל דו דארפסט האבן צייט צו אנקומען אינמיטן. און ער זאל געבן א טאנץ אריין. נאך א מזל ער איז דארט געשטאנען ווייל טאמער נישט וואלסטו נישט געוואוסט ווי די שטיין איז די צווייטע מאל אויך נישט. א קיצור אז געקומט דאס ס'איז א העווי שיף, ס'איז א העווי שיף, ס'איז א ראבער זאך, ס'איז א וועג, ס'איז געווען א בוים דארטן אויף די פלאר דארטן אראפגעפארן די גאנצע זאך, קיצור ביטער הייס אין די זומער, אנגעקומען דארטן קומט עס אינמיטן די וואסער, מ'קומט אן צו אים, גלייך פאר מ'קומט צו אים דארטן אויך עפעס אזא א ריק אוועק, ס'איז נישט געווען ווייט אוועק פון אים באט ער דזשאסט דזשאסט דזשאמפ אריין געטאנצן אין די וואסער און ארויפגעשלעפט, יא אז איך האב טראומא אביסל, קיצור איך גיי נאר ווייט וואטער רעפטינג. איך ווייס פון וואס דו רעדסט ווייל איך גיי יעדעס יאר רעפטינג, שוין פאר די לעצטע זעקס זיבן יאר גיי איך איינמאל א זומער רעפטינג. ביי די יענע יענע מעשה יענע צייט האט זיך געענדיגט אז די גאנצע דילעי, ס'איז גענומען אסאך צייט צו גיין די גאנצע די גאנצע שיף דארטן אהין צוריק, למעשה איז געווארן טונקל, באט ס'איז אין די זומער איינמאל ס'ווערט הייבט אן ווערן טונקל, ס'איז א בלינק, איט איז נא נא, טונקל באט לייק נאדא, אין דעלעווער ריווער איז נישטא קיין סטריט לייטס גארנישט, אלעס איז געווארן פיטש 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 ס'איז נישטא קיין לייט פאלושען. גארנישט, לייט פאלו וואס? ס'הייסט לייטינג פאלושען הייסט עס. וואס מיינט? האסט ליכטיגקייט. ווען דו ווילסט גיין זעהן סטארס, ווען דו גייסט פאר א הייק ביסט אין וואלד ס'איז פיטש בלעק קענסטו זעהן די סטארס ס'איז ביוטיפול. אדער נאכן טרינקען אלקאהאל, וואטעווער ס'ווענדט זיך. זעהסט סאך מער סטארס ווי דו זעהסט געווענליך. סאו ווען דו האסט אביסל לייט וואס קומט אריין אזוי איז דא פאלושען, מ'רופט עס לייטינג פאלושען, לייק ס'נעמט אוועק פון די דארקנעס. קיצור אנגעקומען דארטן און דו האסט אנגעהויבן זוכן, מ'האט אונז געזוכט, מ'איז געווען די לעצטע שיף אין די וואסער, מ'האט אונז געזוכט, מ'גייט מ'פארט מ'פארט, ווי העד נאו איידיע וועיר ווי העד טו גאו, ביקאוז כ'האב נישט געקענט זעהן די די ענד פון, אויך ס'נישטא קיין ענד, עט וואן פוינט אינמיטן דארפסטו ארויסגיין. יא ווייזט מען דיך קום קום ארויס דא און גיי ארויס צו די זייט, כ'האב נישט געקענט זעהן, אויס האבן מיר געזעהן פון די ווייט האבן אונז געזעהן א, געדענקסט אין קעמפ די ריזיגע פלעש לייטס, די אלטע פלעש לייט, געזעהן אזא לייט ס'שיינט אקראס די גאנצע ריווער, חברה קומטס קומטס דא, ווייסט מען האופפולי. מ'האט געזען דארטן ווי ער גייט צו ישי' חסדי השם כי לא תמנו בך בטחו אמן. טענקס פאר ליסענינג טענק יו. Wow, זייער אינספירעישאנעל סטארי, באט דו זאגסט אז ביי עזרא האסטו נישט געהאט די זאכן. ניין, אבער וויאזוי זאגט עזרא אייביג ער נעמט א קאלקולעיטעד ריסק. נו. סתם, מ'איז קעירפול די ספארטס, ספארטס איז קיינמאל נישט סעיף א הונדערט פערסענט, באט יו טריי טו בי קעירפול. סאו די ערשטע מאל איז געווען צבי נאכאמאל? געווען אין קאסטא ריקא, ער מיט נאך איינער, ס'איז נאך נישט געווען קיין יוטוב גארנישט דאס צווייטע מאל. און האבן געהאלטן מיט רעדן פריער וועגן וועגן די אומגעצייכענטע דאס. נו. אז די אנדערע מענטש איז געווען אומגעצייכענט. א אומאידענטיפיצירטע מאן. סאו די נעקסטע מאל בין איך געווען מיט אים אין גרענד קעניאן, וואס דער עולם קען שוין די סטארי און וואטשן זיינע יוטוב קליפס. יא, און טאמער נישט האסטו וואס צו טון, הא? ס'איז געשען א דראמא, א אנפלענד דראמא, וואס איז נישט געווען קאלקולעיטעד. גרענד קעניאן אין שארט איז 5000 פיס אראפ, 5000 פיס ארויף, מ'הייבט פון אויבן, 19 מייל. אונז האבן דעסיידעט, געווענליך מ'גייט אראפ, מ'שלאפט איבער, און די נעקסטע טאג גייט מען צוריק ארויף. אונז האבן דעסיידעט, אונז גיימער עס מאכן אראפ און ארויף די זעלבע טאג, בו ביום. ס'איז א ענין, שטייט אין ספרים א ענין. צו בוקן א טענט אונטן האסטו געדארפט עפעס פיר חדשים פארדעם בוקן א טענט און עס דארף א גורל ווער ס'זאל געווינען, ס'איז געווען די קאוויד צייט איז דאס. סאו אונז האבן דעסיידעט, אונז האבן נישט קיין פיר חדשים צו בוקן, אונז זעמיר שווערע ארבעטארעס, מ'מאכט אפ, צוויי וואכן ארום פארט מען, מ'טשעקט מיט מאמי, יא מיט די ארבעטערס און דאס און מ'גייט, סאו מ'האט נישט געקענט נעמען אפילו מ'האט געוואלט אונטן. קיצור, טו מעיק א לאנג סטארי שארט, מ'האט אנגעהויבן כאפן פיקטשערס אויף די וועג, די פלאן איז געווען מ'גייט אראפ, ניין אזייגער מען אונטן, מ'דאווענט, מ'עסט פרישטאג, זעקס אזייגער מען צוריק אויבן, און איך האב געזאגט פאר מיין ווייב, זעקס אזייגער בין איך צוריק אויבן. איך האב געוואוסט אז אויב גייט זיין צען אזייגער, מיין ווייב גייט נישט הערן פון מיך, ס'איז נישטא קיין פאון סערוויס דארט. יא, ביסטו צוריק אויבן. מ'גייט דיספעטשן די עירפארס רעסקיו, דא גייט קומען טשאפערס מיט ראופס, מ'גייט מיך קומען אויפזוכן. ווייל זי געווען דערשראקן סתם אזוי. יא, כ'מיין מיט רעכט. ענק האבן געהאט רעדיאוס צו קאמיוניקעיטן? ניין, ס'נישט געהאט קיין רעדיאוס, און ס'נישט דא קיין פאון סערוויס דארט. ענק גייען נישט מיט רעדיאוס סתם אזוי? סאו מ'האט געטראכט ס'דא אזעלכע סעטעלייט רעדיאוס וואס מ'קען קויפן, וואס כאפט איבעראל, וואס ס'גייט דורך די סעטעלייט, סאו מ'האט געטראכט, סאו פאר איז נאך ביים טראכטן, מ'האט עס נישט געקויפט. ניין, ס'איז זייער וויכטיג, דו גייסט אזא פלאץ, ס'איז די איינציגסטע וועג ווי דו קענסט קאמיוניקעיטן. ס'איז טאקע וויכטיג. ס'איז נישט א חלק פון די קאלקולעישן. וואס? קיצור. אקעי. סאו אונז האבן זיך געטראפן אונטן נאך לאנטש צוויי אזייגער. סאו איך האב געזאגט פאר מיין אנדערן שותף דארט, בנציון מאנדל. ער איז יא איידענטיפייד ביי די וועי. יא, ער האט נישט קיין פראבלעם איידענטיפייד אים. אז ליסן, איך דארף זיין אויבן זעקס אזייגער לעיטעסט סעווען. איך האב פון וואו איך גיי זיין אויבן אז נישט, איך האב נישט וואס אהיים צו קומען. סאו איך האב אים געזאגט, ס'איז ניין מייל ארויף. יא, פאר פוינט פייוו ביז די אינדיען פוינט, פאר פוינט פייוו פון דארט ביז אויבן. ס'איז ניין מייל ארויף. אונז קען מען וואקן צוויי מייל א שעה, יא? אפילו דריי. וואקסט אויף א טרעדמיל קענסטו וואקן טרי מיילס אן אווער. ס'איז צוויי אזייגער, ס'איז דא יעצט פיר שעה. ווי גאט דיס. אכט מייל, ניין מייל, ווי גאט דיס. אונז האבן אנגעהויבן בוקן. עזרא איז נאך געגאנגען אויסטשעקן עפעס א, ווייסט דא איז א קעמפ דארט אונטן, די קעמפ, עזרא איז געגאנגען אויסטשעקן די קעמפ סייט. סאו ער האט נישט באמערקט ווי אונז הייבן אן בוקן. סאו ביי די טיים ער האט זיך אויסגעדרייט און אנגעהויבן זיך צו אריענטירן ארויפצוגיין, זעמיר אונז שוין לאנג געווען אינמיטן וועג. איך בין שוין געווען צוויי מייל פון די טאפ, ס'איז געווען זיבן אזייגער, איך וואלט געקענט זיין אכט אזייגער אויבן, מיין פלאן איז געווען אכט אזייגער בין איך אויבן, באט וויבאלד ער האט אונטערגעפאנפערט. און די השגחה עליונה האט צוגעפירט. יא, קודם בין איך געליגן דארט, ס'איז געווארן טונקל, אזוי ווי ס'איז פרי ס'איז געווארן פיטש בלעק, איך האב מיך אראפגעלייגט אויפן פלאר, לייק פישוט ידיים ורגליים, און איך האב געזען די סטארס, ס'איז געווען ביוטיפול. איט וואס. סאו דעמאלטס איז געווען איינער אויף די טריפ וואס ער האט געזאגט א גאנצע צייט מ'דארף נעמען העדלעמפס, מ'דארף נעמען העדלעמפס. ער איז געווען די, קענסט די אווער פריפעירד גיי? סאו הי וואס די אווער פריפעירד וואן פון די טריפ. מ'ברויך אזא מענטש. יא, אונז האבן אבער אלע געלאכט פון אים, מ'האט חוזק געמאכט פון אים, אה, יאסי איז אווער פריפעירד. ער האט מיטגעברענגט א קליינע, ווייסט דאס א קליינע טאפ, א פיצי געז טענק, צינדסט עס אן א פיצי פייער קענסט אויפווארעמען א זופ, אלע קעמפינג טולס האט ער מיטגענומען, און א וואטער פילטער צו קענען נעמען וואסער פון די סטריעם. יא, די שטרוי. ס'איז יאמי! ער האט נישט נאר מיטגענומען א העד לעמפ, ער האט מיטגענומען צוויי, איך בין א ווייז גיי, איך האב נישט געברענגט קיין העד לעמפ, סאו ווען מ'האט געדארפט האב איך געהאט א צווייטע, איינער וואס האט מיך געגעבן, ער האט מיטגעברענגט בעטעריס, אויב די בעטערי לויפט אויס, אונז האבן געלאכט פון אים, הי וואס די טאלק אוו טאון, מ'האט חוזק געמאכט פון אים. כ'מיין כ'האב עס געזאגט אין עזרא, אין עזרא'ס עפיסאד, ס'דערמאנט מיך פון די זאכן פון די פלעיס, ווייסט מ'רעדט וועגן שבת איז מען געבליבן סטאק אין די וואלד אמאליגע צייטן מיט די קעמלעך און די אלע זאכן, און ביי אלע פלעיס האט פונקט יענער געהאט א געפילטע פיש אין די בעק טאש און ער האט געטראפן א בוים וואס האט געהאט גרעיפס אויף עס ער האט אויסגעקוועטשט פאר וויין, סאו אלע די זאכן סאונד ווייסט כ'מיין? סאו אונז האבן אלע חוזק געמאכט פון דעם, למעשה האט מען גענוצט די העדלעמפס, מען האט גענוצט די טאפס, ס'איז געווען קאלט ביינאכט דורך ווי און דורכגעקעלטערט, איך בין געגאנגען צו זיין בעק, ער איז געשלאפן, ארויסגעגנב'עט א נודל סופ, סארי. און. ער געפינט אויס יעצט פאר די ערשטע מאל ווען ער האט זיך געוואונדערט. ס'איז געהעריג לשון הרע דאס. איך בין געגאנגען צו זיין בעג, ארויס גנב'ענען א נודל סופ, כ'האב אנגעווארעמט די זופ, און כ'האב מיך געכאפט די נשמה, ווייל איך האב אויסגעטון מיין דזשעקעט צו געבן פאר עזרא, עזרא איז געפרוירן פאר קעלט דארט. ס'איז נישט הייס דארט אונטן? ביינאכט איז געווען פארטי דעגרי. אינמיטן טאג געווען הונדערט, ביינאכט געווען פארטי. וואט? אזא דיפרענט? זעכציג דעגרי דיפרענט? אונטן איז בריעדיג הייס אינמיטן טאג, וועגן דעם פרעג איך. און אויבן איז דא שניי. דא איז געהעריג קאלט, אונטן איז הונדערט דעגרי, דא האבן אונז שניי. ביינאכט וואס איז געווען די טעמפעטשער? ביינאכט זענען אונז געשלאפן אין טוילעט. אין די הענדיקעפ. אין די הענדיקעפ טוילעט, איך בין ארויס איך האב געטשעקט אויף מיין פאון אינמיטן ס'איז געווען פארטי דעגרי, סאו ווען איך האב געוואקט בין איך געווען ווארעם, מיין באדי איז געווען ווארעם, און ווען כ'האב מיך אפגעשטעלט, איך בין געשטאנען איידל אויף איין פלאץ, האב איך אנגעהויבן צו ווערן קאלט. סאו כ'האב מיך צוריק אנגעטון מיינע דזשעקעטס, באט ווען איך בין אנגעקומען צו עזרא האב איך אויסגעטון מיינע דזשעקעטס, כ'האב אים עס געגעבן ווייל ער האט זיך געווארפן פאר קעלט. ער האט נישט גוט סאו געפילט, איך בין ניין? געזיצן אויף די טוילעט א גאנצע נאכט, די חברה זענען געשלאפן אויפן פלאר. און איך בין געווארן דורכגעקעלטערט און דורכגעקעלטערט, סאו עט א סערטן פוינט בין איך געגאנגען צו זיין בעג, כ'האב ער געשלאפן פיין, כ'האב גע'גנב'עט פון זיין בעג א זופ, כ'האב עס אנגעווארעמט, די טאפ וואס איך האב חוזק געמאכט פון אים, אה ברענגסט א טאפ לייק ברענגסט מיט א גאנצע קיטשן, האב איך גענוצט, כ'האב אנגעווארעמט א זופ און כ'האב מיך אנגעווארעמט. האסט נאך די אפערטוניטי אים עס צוריק צו געבן, ער וואוינט אין וויליאמסבורג, יא, ביי די וועי ס'איז געווען א געלע גפן נודל סופ. ווי לאנג צוריק איז דאס געווען? סארי. ס'איז געווען קאוויד צייט טווענטי טווענטי. און זייט דעמאלטס גייסטו ווי אפט טווענטי אויף ניינטין אין טריפס? קאסטא ריקא. כ'דענק נישט די פונקטליכע דעיט. ס'איז געווען אדער טווענטי טווענטי אדער טווענטי טווענטי וואן. זייט דעמאלטס ווי אפט גייסטו אויף טריפס מיט און און וויפיל טריפס ביסטו שוין וויפיל געגאנגען? יא. סאו איך בין געווען קאסטא ריקא מיט אים, גרענד קעניאן, פערו, און גואטעמאלא. ס'איז דא, ער געפארן אסאך מער טריפס, דא חברה פון די קרו וואס זענען געווען מיט אים אין אייסלענד און ארובא און נאך מער. באט. כ'גיי נישט, כ'בין נישט קיין ליידיגייער, ווייל כ'בין יא. באט וואטעווער, איך גיי איינמאל א יאר גיי איך מיט אים. פאר ווי לאנג? לאמיר זאגן מעקס א וואך. ס'איז, אונז בלייבן נישט איבער שבת קיינמאל. וואס, עזרא האט אזא רול? איך טריי צו זיין אינדערהיים אויף שבת, כ'ווייס נישט וועגן עזרא, איך, באט ווען מיט זיינע טריפס זענען מיר געפארן איז קיינמאל נישט געווען איבער שבת. קאסטא ריקא איז געווען פון זונטאג ביז מיטוואך, פערו איז געווען. פערו איז געווען א פול וואך, פערו איז ניין? געווען פון מוצאי שבת ביז פרייטאג. און גואטעמאלע איז געווען פון זונטאג ביז פרייטאג. עזרא קומט אויף מיט זיינע וויערד זאכן, ווייסט ווען אונז גיימער גיין, סאו אונז טרייען מיר צו טון א יוניק זאך איבעראל, למשל אראפ הייקן גרענד קעניאן אין איין טאג, אראפ און ארויף, ס'איז זייער א עקסטרים זאך, ס'איז 5000 פיס אראפ, 5000 ארויף, ניינצן מייל, וואן דעי, סאו אונז האמיר, נאך גרענד קעניאן האמיר אונז געפילט לייק דו קענסט מיר געבן וועלכע טשעלענדזש אין די וועלט דו ווילסט, איטס דואעבל. אין פערו, די קרעזי זאך וואס אונז האמיר געטון איז ארויפקריכן צו די סקיי לאדזש און שלאפן אויבן. ס'איז 1200 פיס. נישט נארמאל. סאו איינע פון דיינע קוועשאנס איז געווען צו מיין ווייב לאזט מיך גיין צו דאס. ביי די וועי דאס איז א לעיטעסט טאלקס פלאס קוועשאן. רייט. איינער געפרעגט, נישט די וואן. שימי אם. יור ווייף דאזענט העוו אישוס דעט יו טרעוול אראונד? סאו זי האט יא, און זי איז א אישה כשרה, ועושה רצון בעלה, און מיט דעם אלעם לאזט זי מיך גיין. אקעי, ס'איז נאר איינמאל א יאר. ניין, ס'קומט זיך איר א שכוח פאר דעם. זי וואלט פונקט אזוי הונדערט פראצענט. מיך געקענט געבן טראבל פארן גיין. באט. זי געבט דיך טראבל פאר איינמאל א יאר. וויבאלד זי ווייסט אז איך גיי מיט עזרא, און זי ווייסט דעט וויר גאוינג טו דו עקסטרים ספארטס, סאו זי איז דערשראקן. און זי ווייסט ס'קומט ארויס נאך א ווידעא וואס זי גייט קענען וואטשן און מיטהאלטן סאו ס'מאכט זי עקסייטעד. איך שוין איר נעבעך פאר די פעין אז זי איז דערשראקן באט סאו טאקע וועגן דעם ווען אונז זעמיר ארויפגעקראכן צו די סקיי לאדזש ווייסט וואס די סקיי לאדזש איז? נאופ. ס'איז בעיסיקלי א קעפסול וואס הענגט פון בענדלעך אויף א בארג 1200 פיס העכער די גראונד. נישט נארמאל. וויאזוי קומט מען אן? וואס? נישט נארמאל. וויאזוי קומט מען אן צו עס? ס'איז דא אזעלכע ריבארס וואס איז אזוי ווי א ח' אדער א כ', רש"י זאגט כמין כמין וואטעווער נו"ן, וואס איז אריין געשטעקט אין די בארג. און מען קריכט ארויף. און מען קריכט ארויף 1200 פיס אויף ריבארס, מען האט אן א העלמעט, מען איז צוגעבינדן צו א בענדל, פראטעקשן, און קומסט אן דארט אויבן, איז דא א וועג וויאזוי מען קריכט אריין אין די קעפסולס אויך מיט ריבארס, און מען שלאפט דארט אויבן אין די קעפסול. סאו איך האב געזאגט פאר מיין ווייב אז מען גייט ארויף, יו קרעיזי, יו אז מען גייט ארויף קריכן א בארג, מען גייט שלאפן אויבן אויף די בארג, און נאכדעם קומט מען אראפ. ווען איך בין אראפגעקומען אונטן, האב איך געשיקט פיקטשערס, ווידיאוס, עקספלעינד וויאזוי מען גייט ארויף, און וויאזוי די זאך איז אויף די בארג, און אז מען קומט אראפ דורך א זיפ ליין וואס די לענגסטע זיפליין דארף גיין טווענטי פייוו הונדערט פיט. אה, מ'זעט אים שוין. ס'איז טווענטי פייוו הונדערט פיט, כ'האב אויסגערעכנט וויפיל סעקאנדס ער דויערט דאס, קומט אויס אז ס'גייט פארטי פייוו מיילס אן אווער. Wow. זייער שנעל. פארטי פייוו מיילס אן אווער, טווענטי פייוו הונדערט פיט. דו וואלסט יעצט געזאגט פאר דיין ווייב, וואלסט געזאגט פאר דיין ווייב פארדעם וואס די גאנצע פראסעס איז, וואלסטו. ניין, איך האב איר נישט געזאגט, ווייל איך האב איר געשוינט, איך האב איר נישט געוואלט מאכן קיין צער. שטעל דיך פאר זי ווייסט זי ווייסט, וואלט זי געזאגט פליז דאנט גאו אן די טריפ? כ'ווייס נישט באט זי וואלט מורא געהאט. וויאזוי הייסט עס? ס'איז נישט נארמאל. יא זאלסט טשעקן. בעיסיקלי א קלעיר קעפסול. דו קענסט גלאז, א קעפסול פון גלאז. און ס'איז נישט. און דו טראסט די גלאז? דו טראסט אים? סאו די טור גיידס זאגן אז זיי טשעקן יעדן טאג זיכער צו מאכן אז די זאכן זענען, זיי זאגן. טראק טשעק, טראק טשעק. יא, זיי זאגן אונז גיימער אויך ארויף און אראפ יעדן טאג פון די זאך, סאו אונזער לעבן איז אויך אן די ליין, סאו ווי דאנט טעיק טשענסעס, אונז אינספעקט מיר עס יעדן טאג זיכער צו מאכן אז ס'איז גוט. און ס'דא דארט א קיטשען, איינע פון די זאכן איז א קיטשען וואס דארט פריפעירן זיי עסן, סאו זיי האבן גענומען פרוכט. די לאנטש רום. באנענע, טרויבן, וואטס דיס? פיטש, אפעלס און גרעיפס. נייס. יא ס'איז נישט נארמאל דארפסטו זען, ס'איז דריי קעפסולס צוזאמען, יא דריי? די ס'איז דריי קעפסולס, דארפסט עס בוקן פון פארדעם, ווייל זיי האבן נאר אז פיר מענטשן שלאפן אין א קעפסול, זיי האבן דריי, אויב ס'איז געבוקט איז עס בוקט. און אין די קיטשען האבן זיי א פול סטעישן מיט א סיין אין קעיס אוו פייער יוז סטעירס. יא, ווייסט ווי די סטעירס איז? אין קעיס אוו פייער, אין קעיס אוו פייער יוז סטעירס. ביי די וועי ס'איז אזא שרעקעדיג די די טריפ פון די לאנטש רום ביז די קעפסול, די שרעקעדיגסטע פארט איז ווען די שטיין שטעקט זיך ארויס און דו דארפסט קריכן אזוי. אוי, צוריק צו וועגס. לייק סיריעסלי. הארנעס? האסט א הארנעס? יא, האסט א הארנעס מיט א העלמעט. באט דו ווילסט דיך נישט אויסדרייען קוקן וואס טוט זיך אונטער דיר, און דו דארפסט אזוי אונטערגיין דעם שטיין אנצוקומען צו דיין אנצוקומען צו דיין קעפסול. אמאליגע צייטן האט מען געפיקט לעצטע נעמען, איז געווען לייק אה דו וואקסט ארויף דארט, דיין נאמען איז ברוך שטיינהארט. יצחק הארנעס. הארנעס יא. יצחק הארנעס. האלא, חיים קען קעפסול. פרעגן דו האסט מורא פון הייטס? אבוויעסלי נישט. יא. הייסט יא. איך האב אויך מורא פון הייטס. איך לייג מיך נישט אריין אין סיטועשאנס ווי איך גיי, ס'איז דא הייטס ווייל איך האב מורא פון הייטס. סאו גייסט גייסט צוקומען צו די זעלבע קוועשאן וואס דו האסט מיך נאכנישט געפרעגט וועגן מיין ביזנעס, איך האב געקענט לאו וואלטעדזש פאר איך האב עס אנגעהויבן. איך האב מורא פון הייטס און דעטס וואי איי דו איט. ווייל איך האב מורא פון הייטס, פארדעם קריך איך ארויף הויכע פלעצער, איך וויל ברעכן מיין פער. איך וויל מיך אויסלערנען מיין מיינדסעט אז ס'איז נאר אין די מיינד ס'איז פער. סאו די גאנצע וועג ארויף האב איך געציטערט. כ'האב באמת ווי קענסטו געציטערט. אבער פאוקעסן? ווי קענסטו יעדע מאוו זיך זיך דאס מיינט פאוקעס. פער נעמט אוועק דיין פאוקעס. באט ווען דו פאוקעס לייגסטו די פער אין די זייט און דו פאוקעסט. וואס קומט ערשט? ערשט קומט אוועקלייגן די פער. די פער היט דיך. דו לייגסט די פער אין די זייט, און דו זאגסט פאר די פער, אינגערמאן, לאמיך פאוקעסן, נאו איים גאנא בי בעק וויט יו, ס'איז א וועליד פוינט, דו האסט א וועליד פוינט, מען קען אראפפאלן, ס'איז אמת. וואט איף די בענדל פעלט, וואט איף די די די. באט יעצט יא ביסט גערעכט, עווריטינג קאוד גאו ראנג, באט יעצט פאוקעס. איך בין געווען ביי אמיוזמענט פארק, און זיי זאגן מיך, יו נאו, יו העוו טו פעי די פעיר. האב איך געזאגט, דו לייג אוועק די פעיר אין די זייט, לאמיך פאוקעסן. איך האב געהאט ביי די רעדט פון פון הייטס, איך בין א חתן געווען אין קעמפ, מיר געגאנגען איינס פון די אמיוזמענט פארקס, און ווייסט די באנדזשי דזשאמפינג, מיט דריי מענטשן צוזאמען, א שטריק אזוי, איך האב אמאל געזען די רייד, איך זאג א גוטן, איך גיי ווייטער. אונז זעמער קאזינס, אונז זעמער נישט ברידער, אקעי? קומט אויס נאך איינער נאך א מדריך דארטן, עס דארפן דארט דריי מענטשן, ווייל די וועיט סיטועשן, נאך א מדריך וויל גיין דארטן, קיצור שיקט אנדערע חברה זאל גיין מיט אים, זאגט מיר חיים! קום! נא! איך קום נישט. חיים, איך צאל דיך די סיטועשן. דו מיינסט פאר פופצן דאלער גיי מיר. דאס. קיצור, ער געט מיך א כאפ זאגט חיים, קום, לעטס דו דיס. איך בין נאריש. איך בין געגאנגען. עס איז געווען מיך, ער איז געווען אויף די רעכטע זייט, איך בין די מער איינער פון די ראש מדריכים געווען אינדערמיטן. קיצור, מ'הייבט אן ארויפגיין דארטן. אה, דאס איז מסתמא נאך ערגער ווי ווי. איך האב עס יעצט געטון אין גואטעמאלא. יא? כ'האב געציטערט. ס'איז מסתמא ערגער ווי אפילו ארויפקריכן א זאך. ניין, ער איז געגאנגען די ריעל באנדזשי דזשאמפינג, ער האט נישט געטון וואס דו האסט רייט רייט רייט, שטעל מיר פאר. ער איז געגאנגען יעדע צען חברה פליט די שטריק עפעס, דארף מען עס איבערווייערן די שטריק? ניין, זיי זענען געגאנגען אליינס, ניין, סינגל. יא, באט כ'זאג. מ'געט דיך א שטופ אראפ א זאך און די. אונז זעמיר אויך געגאנגען bungee jumping אויף א בארג, סאו ס'איז מורא'דיג א שרעקעדיגע view ווייל דו זעסט די בארג קעגן איבער. מ'שלעפט דיך ארויף, מ'טייטנט דיך איין אזוי ווי די תליה, מ'ציט דיך מ'ציט דיך, ער געט עס א release און דו פליסט. ס'איז נישט געווען אזוי הויעך ווי שרעקעדיג. דאס פארט ארויף, דאס. עזרא האט געזאגט אז די זאך מאכן מ'ווייערט עס איבער עפעס יעדע צען חברה ווייל די cable קען עס נישט האלטן, עפעס האט ער געזאגט. קען זיין, איך האב נישט אויפגעפאסט. מ'פארגעסט צו טוישן? איך ווייס נישט, עזרא האט געפרעגט צו ער איז דער צענטער, האט ער געזאגט ניין, ער איז דער צווייטער. אקעי, עס קומט ארויס דארטן אויבן, נאכדעם איז דא א speaker דארטן, מען רעדט צו דיך פון אונטן, און מען זאגט דיך okay, ten, nine, eight, ביי one דארף די מענטש אויף די רעכטע זייט דארף שלעפן אזא א latch און יענץ איז די release. און קיצור קומט דארטן אויבן און five four three two one און מיין חבר דארטן גייט און ער pull ט די latch גייט אזוי צו זייט אויך דו קענסט נישט זעהן יעדער ליגט flat אזוי און די דריי מענטשן צוזאמען און ער געט אזא ריק די הענט און I don't know ס'גייט נישט אוי ס'איז נישט אזוי scary because זיי קענען דיך זיי קענען דיך אראפנעמען זיי קענען דיך אראפלאזן. און ער גייט און ער שטעלט זיך איינמאל צוויי מאל און דער ראש מדריכים איז געווען אינמיטן אזא macho guy tough guy זאגט ער וואס הייסט ס'גייט נישט כ'ווייס נישט כ'גלייב ס'ארבעט נישט panic נישט די ווארט but ס'איז funny געווען איינער איז א עכטע macho וואקט ארום ווייסט כ'מיין נישט מורא פון גארנישט anything ווייסט כ'מיין I can handle anything macho? macho macho די זאך וואס מ'נאשט macho מיט cheese? mochi mochi ice cream first cousin twice removed למשל בקיצור המעשה איז דארטן אפאר seconds און pull the lever זיי שרייען אין די speaker pull the lever it's not going it's not going it's not going are you joking קיצור הייבט אן דער ראש מדריכים דו מאכסט א joke אדער דו כ'ווייס נישט כ'טריי דאס אינמיטן שמועסן but like no no intro גארנישט no strings attached. כ'ווייס נישט אינמיטן רעדן גיבט ער א שלעפ די זאך די גאנצע וועג אראפ. ער האט עס געמאכט גוט דער אינגערמאן? יא ער איז זייער גוט די גאנצע וועג אראפ אריינגעבאקסט דאס איז מיין experience מיט bungee jumping איינמאל I did it one time also never again איך enjoy נישט heights זאגסט מ'דארף זיך ברעכן? אונז האבן יעצט געטון אן paragliding אין גואטעמאלא. נישט קיין אנונג איך האב געציטערט. מיין בויך האט זיך מיר געדרייעט. קענסט מיין cousin שיע לעפקאוויטש? וועלכע? פון פון סיגעיט? פון סיגעיט. no way, דיין cousin? יא, sure, מיין מאמע ארבעט פון אים. Wow. יא, קענסט אים? גואטעמאלא פארט אויך ארום אסאך. קען זיין איך קען אים אויפן פנים. יא, ער האט א jet ski און די, יא. jet ski, שיפן, מאכן טון. א good guy. יא. ווען ער האט מיך געהייסן, ער האט מיך געזאגט איך גיי ציילן three two one, ביי one לויף. ווייסט דו שטייסט ביי די עק פון א cliff יא, און ער זאגט דיך לויף. שטעל דיך פאר איך טראג ארויף צו א cliff און איך זאג דיר ביי one לויף. געציטערט but די second איך בין געווען אין די לופט, איך האב געפלאוט א breeze. זיכער דאס געהאט אויך די drop די ערשטע drop פון די bungee jumping איז טויט שטראף, נאו, confirmed טויט שטראף, און נאכדעם איינמאל דו סווינגסט אהין און צוריק. ס'איז blissful right? יא. וואו, blissful איז א שיינע ווארט, blissful מיינט. כ'האב נישט געוואוסט ס'איז א אידישע ווארט. Blissful מיינט כ'מיין sure let's do it again, no no no, נישט blissful. It's not blissful but ס'איז. It's manageable, כ'מיין איך קען זעהן איך קען זעהן די thrill, put it this way, איך קען זעהן די thrill, איינמאל דו סווינגסט שוין but they dropped it, די די heart stopping. I don't know, people enjoy it. So וויפיל trips ביסטו געגאנגען? פיר trips זאגסטו? יא, קאסטא ריקא, גרענד קעניאן, פערו, גואטעמאלא. ווען איז געווען די לעצטע? גואטעמאלא, יעצט. ווי לאנג צוריק? פאר פורים איז געווען? יא. כ'מיין ס'געווען פאר פורים. כ'האב דיך טאקע געוואלט פרעגן, וויאזוי מאכט עזרא אפ ווי ער גייט? ער זוכט most curious פלעצער צו גיין? און. כ'ווייס נישט, but כ'ווייס יא אז ער וויל Exactly. כ'ווייס יא אז ער וויל קאווערן אלע לענדער. און אין יעדע לאנד זוכט ער א unique זאך, like די sky lodge מיין איך איז נאר דא אין פערו, ער זוכט איבעראל א unique זאך. ס'מוז עפעס האבן עפעס א something א wow factor. יא, ער וויל נישט נאך א ATV tour. אך, אבער די מאמעס אונז האבן געטון אין גואטעמאלא. נו וואס טאקע? אונז זעמיר געגאנגען קוקן די volcanoes. אה, ווי ס'עראפט? So די ערשטע טאג אונז זעמיר געפארן זונטאג, so מ'איז אנגעקומען זונטאג נאכט. מאנטאג איז מען געגאנגען אזא easy זאך, א local זאך. מ'איז געגאנגען א ATV tour סתם ווייל אה, אונז האמיר געוואלט גיין, אונז האמיר געוואלט, ניין, ווייל ATV קענסטו גיין איבעראל, so what's the point? But אונז זעמיר געגאנגען מיט ATV ווייל דאס איז געווען א means of transportation פון ארום גיין די city, קענסט גיין א Segway tour, so אונז זעמיר originally געגאנגען אונז האמיר געוואלט נעמען א motorcycle tour, ווער האט געדארפט א motorcycle חוץ עזרא וואס ער איז א unique מענטש ער האט motorcycle license, ער ווייסט ווי צו דרייוון license, זעמיר אנגעקומען דארט, עזרא האט געמיינט מ'גייט קענען מאכן די זאך ווייל ער איז איינמאל געווען אין בודאפעסט אדער כ'ווייס ווי, Motorcycle tour. Motorcycle license? Sure. יעדער נעמט ארויס א license. וואס איז די? די class D, דאס מיינט motorcycle. Okay, קומט אן צו עזרא, ער האט א D מיט א M. M איז פאר מאטארסייקל. סאו פרעג פארוואס האסטו א M אויף דיין לייסענס? אה דאס איז פאר trailers, איך קען דרייוון trailers אויך. But right away די M איז פאר trailers. So יעדער האט געהאט class D license דארט, מאטארסייקל. ס'איז געווען אין בודאפעסט. און כ'האב געוואוסט מיטצוברענגען פארדעם די מאטארסייקל license. So דאס איז but אין גואטעמאלא האט נישט געארבעט די joke. זיי האבן געפרעגט ענק האבן מאטארסייקל? ענק גייען נישט צוברעכן דא די bikes. און אונז האבן נישט קיין insurance פאר ענק, ענק קענען דרייוון motorcycles? און מיר like, ניין, דו גייסט אונז אויסלערנען, סאו ס'איז גוט, ענק גייען נעמען ATV, so עזרא געהאט א motorcycle, יעדער געהאט א ATV. So מ'האט אויסגעטשעקט די town, די צווייטע טאג איז מען האט מען געהייקט די volcano, so די volcano basically הייקט מען ארויף ביז דרייצן טויזנט פיס above sea level, ס'איז זייער זייער א שווערע hike, סיי וועגן די altitude איז הויעך, די לופט איז דינער, so דארפסט אטעמען שווער, זייער שווער אויף די הארץ און אויף די אטעמען, כ'מיין אונז האבן ארויפגעהייקט אויך 5000 פיס דא צו זעהן די volcano. So מ'הייבט אן אונטן, קומסט אן אויבן שלאפסטו איבער אויבן אין א tent, which I'm never gonna do again. So basically מ'קומט אן אויבן דארט, מ'מאכט א camp fire, מ'עסט lunch וואס מ'האט מיטגענומען פון חבד. און מ'זעהט actually volcano. So די unique זאך דארט איז געווען, דו שוין אמאל געמאכט א עושה מעשה בראשית אויף א volcano? Nope. דו? און די פיר מאל שוין. רעכן מיך אויס צען מענטשן וואס דו קענסט אין דיין local community וואס האבן שוין געמאכט א עושה מעשה בראשית אויף א volcano. Active volcano? א active volcano. יעדן טאג איז דא volcanoes? יא. Wow. אינמיטן טאג זעסטו עס נישט ווייל ס'איז ליכטיג, but יעדע האלבע שעה רייסט עס אויף. So, אונז האמיר ארויפגעהייקט די בארג, אונז האמיר געזען די volcano, און אונז האמיר actually געמאכט א ברכה פון זען די volcano, מען מאכט א ברכה פון אדער שכוח גבורתו מלא עולם אדער עושה מעשה בראשית, ס'איז געווען א מחלוקה דארט, so וואס מ'האט געטון איז, כ'מיין איך האב געפרעגט איינער געזאגט שכוח גבורתו מלא עולם, זיי האבן געפרעגט חבד, ער האט געזאגט עושה מעשה בראשית, so זיי האבן געמאכט עושה מעשה בראשית, איך האב אינזין געהאט יוצא צו זיין. האסט געענטפערט אמן? יא, איך האב געמאכט שכוח גבורות מלא, זיי האבן אינזין געהאט יוצא זיין, so האבן מיר ביידע געהאט ביידע ברכות. יוצא געווען, so nice. So דאס איז די נאכט. ס'איז א געהעריגע רוחניות'דיגע trip דאס געווען. Sure, איך פאר פאר השגחה. אה, דו ביסט טאקע געווען, ער האט געארבעט אין בית השחיטה? יא יא. Okay. So די נעקסטע טאג צופרי איז מען אויפגעשטאנען פארטאגס, like three thirty, און מען הייקט ארויף נאך טויזנט פיס, וואס דעמאלטס קומסטו אן צו די peak וואס איז דרייצן טויזנט פיס, די views איז crazy views, דו ביסט literally העכער די וואלקענעס, דו שטייסט דא און דו זעסט דארט די וואלקענעס, like די ווייסע clouds ארום, ביסט ביסט אין די cloud, ביסט נישט אין די cloud ביסט above די clouds, פון דארט זעסטו ס'איז נאך פארטאגס, so דו זעסט די volcano עראפטן, זעסט די וואלקענעס. ווי ווייט זענען געווען טאקע פון די volcano? ס'איז קעגן איבער, כ'ווייס נישט אין מייל ווי ווייט ס'איז but דו זעסט עס, שטייסט. But ענק זענען נישט געווען ממש לעבן אים. ניין, so דו קענסט גיין נאך, אונז זעמיר געווען אויף Mount Antanegno. אה! יא! So דו קענסט נאכן גיין צו Mount Fuego, so פון ווי אונז זעמיר געווען קענסטו אראפהייקן און צוריק ארויפהייקן און דו שטייסט ממש נעבן די בארג וואס erupt. ס'איז געווען נאך א hike וואס אונז האבן געפלאנט צו מאכן די hike, ס'איז געווען אויף די schedule, but וויבאלד אונז האבן זיך פאררעכנט מיט די צייט צו מאכן די hike דארפסטו אנהויבן צופרי אכטע צופרי, קומסט אן צוויי נאכמיטאג, רוסט דיך אפ, ווייל ס'איז א ביטער שווערע hike, וועסט זען אויף די videos, איינער האט גע'חלש'ט אפאר מאל אינמיטן די hike, ס'איז א ביטער שווערע hike, so קומסט אן רוסט דיך אפ, און like פיר פינף נאכמיטאג הייקסטו צו Mount Fuego צו זיין נעבן די, אונז האבן אנגעהויבן די hike צוויי נאכמיטאג. אונז האבן זיך פאררעכנט, so אונז האבן נישט געמאכט די Mount Fuego hike, but צופרי האבן אונז ארויפגעהייקט די טויזנט פיס, די טויזנט פיס איז torture, ווייל די terrain איז ווייעכע זאמד, שוין אמאל געוואקט אין ווייכע זאמד? ווען דו וואקסט געהעריג אויפן floor אויף הארטע זאמד, גייסט, יעדע step איז א step, דא יעדע step גליטשט אזוי, so יעדע step איז דריי פיר steps, ס'איז די basically די eruption די volcano וואס האט פון יארן לאנג אראפגערינען דארט, ס'איז אזעלכע שטויב. שטויב, ביז דו וואקסט אין שטויב, און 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 די שטויב קומט אריין אין דיין פנים אויך. איך בין אנגעקומען דארט אויבן צופרי ס'איז געווען ביטער קאלט, און ס'איז געווען נאכן נישט שלאפן א גאנצע נאכט, די לעצטע טויזנט פיס, כ'האב געמיינט כ'האב מיך אראפגעלייגט אויפן floor I was out, כ'האב נישט געוואלט גארנישט, ברענג א chopper נעם מיך אראפ פון דא. But די view איז געווען, די view איז געווען beautiful. ס'איז געלוינט די גאנצע זאך. דאס איז געווען דינסטאג, דינסטאג האט מען ארויפגעהייקט, און מיטוואך די נעקסטע טאג צופרי האט מען אראפגעהייקט, so מיטוואך האט מען גארנישט געטון, יא קומסט אראפ פון די hike ביסט out. So מיטוואך נאכמיטאג איז מען געפארן צו סען פעדרא, אונז זעמיר געווען אין אנטיגוע, פארן צו סען פעדרא, מען האט דארט געגעסן ביי חבד, מען איז איבערגעשלאפן דארט, ביידע ס'איז א שיינע פלאץ ביי די וואסער. זאג איבער די סען פעדרא, דו האסט געהאט אזא. סען פעדרא. סען פעדרא. סען פעדרא. So דארט איז דא א bunch אזעלכע קליינע קליינע villages ארום וואס מען פארט פון village צו village מיט א שיף. דאס איז די means of transportation. So אונז זעמיר געפארן צו סאן פאכמאל. Okay. אונז האמיר געפלאנט צו קאווערן סען מארקוס, וואס סען מארקוס איז אביסל א פרייליכע פלאץ, אונז האמיר געוואלט גיין משמח זיין אידן, צובראכענע אידן, און. וואס מ'זעט סטארס? יא, אונז האמיר עס נישט געקאווערט יענע פלאץ, אונז האמיר אבער געוואלט יא גיין צו א פלאץ ווי מ'קען מאכן א ריזיגע דזשאמפ אריין אין די וואסער. דאס איז סאן פלוטשקי. סאן בלוטשקי. סאו למעשה זעמיר אונז נאר געגאנגען סאן פאך, סאו ס'דא א באנטש סאן, סאן פעדרא, סאן מארקוס, סאן פאכמאל, אונז זעמיר געגאנגען סאן פאכמאל, וואס דארט זעמיר אונז געגאנגען זיפליין, וואס זיפליין קענסטו טון איבעראל אין די וועלט, באט אונז זעמיר געגאנגען עפעס אזא שטיקל קליינע הייק, יעדער איז געווען ניין ניין אונז גיימיר נישט נאך א הייק יעצט, באט אין ארדער אראפ צוקומען מיט די זיפליין מוזטו ארויף גיין, סאו ס'איז געווען א שיינע סיטועשאן, שיינע בלעטער לייק אזעלכע ריזיגע בלעטער, ס'איז געווען אינטערעסטינג, מ'האט אראפ געזיפליינט, און די יוניק זאך וואס מ'האט נאך קיינמאל נישט געטון איז געווען פערעגליידינג. מ'איז ארויפגעפארן א בארג און מ'האט אראפגעגליידט פערעגליידינג, כ'זאג דיר כ'האב געציטערט פון מיין טויט, באט איינמאל כ'בין געווען אין די לופט, כ'האב געזינגען ניגונים, כ'האב. וועלכע ניגון למשל? חסדי השם אדער באשעפער ווי ביסטו? עפעס א ניגון וואס ליפא שמעלצער זינגט אויף עפעס א קאלעקשאן טעיפ. העלף ארויס. דו האסט געמוזט גיין צו יענע אלבום? ניין, די ניגון האט אריינגעפאפט און איי וואס לייק. די ניגון האסטו געזינגען? יא. וועלכע ניגון? כ'וועל דיר אריינשיקן די ווידיאו. כ'דענק יור א גוד פיילעט? יו נאו די סאנג? נאו. דא אויבן קען מען האבן א בעסערע וויו אויף די אייבערשטער'ס וואונדער. ס'איז אזוי רילעקסינג. סעי היי. היי! ווי אר פלייאינג! די וועטער דא אויבן שפירט זיך גאר קאלט און ווינטיג. וויאזוי קוקט עס אויס? איך קוק אויס דערשראקן אדער רילעקסד? אקעי אלל פעסענדזשערס געט רעדי פאר דיסענט. יעדער איינער זאל אויפהייבן דאס טישל, ארויפמאכן צומאכן דעם שלאס, אוועקלייגן אלע כלים. מ'גייט שוין לענדן. דער אורח דארט האט נישט געוואלט קומען אויף פערעגליידינג, סאו ער כאפט אפ יא. ווי גוטשי? האו וואס מיי לענדינג? פערפעקט גייס! פערפעקט! איי וואס ווערי סקעירד. קוועשען, ווי סאך קאסט די טריפס בערך פאר דיך? עס קאסט נישט קיין סאך. כוחות. די טיקעט ווענדט זיך האט געפלאקטשועיט פיר פינעף זעקס, באט טיקעטס קויף איך מיט פוינטס סאו איך קאנסידער נישט ווי ס'קאסט, באט אויב צאלסטו קעש איז געווען צווישן פיר און זעקס ווענדט זיך וועלכע צייט האסט געקויפט. פיר און זעקס הונדערט דאלער. ווייל ס'איז געווען למשל איינער וואס האט געבוקט די שפעטסטע, ער האט געהאט די טיקעט פאר פאר סאמטינג. ס'איז געווען וואס האבן געבוקט צוויי וואכן צוריק איז געווען סיקס סאמטינג. איי דאנט נאו וויאזוי גואטעמאלא ארבעט זייערע פרייזן. איי געס ס'קומט צו סוף זיי זעען אונז האמיר צען סיטס עקסטער יו נאו וואט געב מיר פיר הונדערט דאלער גיי. און נאכדעם די עקשועל טריפ זאגסטו מ'שטייט איין ביי חבד ס'איז זייער טשיעפ דארט אין גואטעמאלא יעדע זאך קאסט. וואט אבאוט נישט גואטעמאלא וואט אבאוט פערו למשל? אויסגעקומען בערך לאמיר זאגן פופצן הונדערט דאלער א מענטש. דעטס איט? מעיבי. וואס איז געווען טאקע דיין טייערסטע טריפ? מיין טייערסטע טריפ? איך בין געפארן אויף ארץ ישראל, האט עס געקאסט צוויי אהאלב טויזנט דאלער. דעטס איט? אדער מער. איך בין געפארן מיט א פרענד, איך פאר ווען מיט מיין ווייב וואלט עס געקאסט פינף טויזנט דאלער. אה, דאס איז וואס איך פרעג. יא, ס'איז, די סאוט אמעריקע לענדער זענען זייער טשיעפ אלעס און דאזענט קאסט טו מאטש. דו זאגסט אז ס'קאסט געלט די טריפס מיט אלעס, דו האסט פריער אנגעהויבן רעדן וועגן דיין פרנסה און איך וויל, איך וויל, וואנט רעפ אפ באט איך וויל, איך וויל אריינגיין אפאר מינוט זאלסט רעדן וועגן וואס דו טוסט פאר א ליווינג, דו האסט געזאגט לאו וואלטעדזש. איך טו לאו וואלטעדזש יא. דו האסט אויכעט פריער געזאגט אז איך בין אריינגעגאנגען, וועסט מיר באלד פרעגן, ווען ביסט אריינגעגאנגען האסטו נישט געהאט קיין עקספיריענס, און וועסט מיר פרעגן טאקע דאס, ביסט אריינגעגאנגען סאו דו זאגסט דו האסט נישט געהאט קיין עקספיריענס ווען האסט אנגעהויבן דיין קאמפאני. ווי דו האסט אנגעהויבן די דזשאב, ווי איז אנגעקומען צו דיך לאו וואלטעדזש, פון ווען, פאר ווען, פארוואס. פרעגסט איך געהאט עקספיריענס? ניין איך האב געהאט זירא עקספיריענס, פארוואס איך האב עס געטון? איך האב ליב צו טרייען נייע זאכן. פארוואס לאו וואלטעדזש? אפילו איך קען נישט. אה. פארוואס ספעסיפיקלי לאו וואלטעדזש? איז ווייל כ'האב א חבר עלעקטרישן, א באנטש חברים עלעקטרישנס, איינער ספעסיפיק האט מיך אנגעקאלט איין טאג און ער זאגט מיר אז ער האלט אז ס'דא א ניד פאר לאו וואלטעדזש מענטשן אין די ליין. ס'איז אינטערעסאנטע זאך, דעמאלטס ווען איך בין אריין אין די ליין, זענען זייער אסאך מענטשן אריין אין לאו וואלטעדזש. ס'איז געווען עפעס. דער מענטש איז ארום געגאנגען זאגן ס'איז פול מיט מענטשן, ס'איז א ניד, ס'דא א ניד, ס'דא א ניד, ס'דא א ניד. קען זיין, וואס? ס'איז א אפערטונעטי דא. ס'קען זיין ווייל ס'איז זייער נישט, זייער אסאך מענטשן האבן אנגעהויבן די זעלבע צייט וואס איך האב אנגעהויבן לייק זיבן יאר צוריק, באט יא, ער האט מיך געקאלט זאגן אז ער האלט ס'דא א ניד און כ'האב דעסיידעט כ'טו לאו וואלטעדזש. וואס א נייעס. וויאזוי האב איך געטון לאו וואלטעדזש? ווייל כ'האב דעסיידעט אז איך טו לאו וואלטעדזש. כ'האב געמאכט א דעסיזשן, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א דעסיזשן אז איך טו לאו וואלטעדזש. סאו כ'האב אנגעהויבן צו זאגן פאר מענטשן אז איך טו לאו וואלטעדזש. כ'האב אנגעהויבן האב איך נישט געוואוסט וואס טוט נישט זיך. געטון לאו וואלטעדזש. סאו בעסיקלי האב איך געגוגלט יעדע זאך, כ'האב געיוטובט יעדע זאך, און ס'דא זייער א שיינע זאך ביי אונז אידן אז מ'העלפט זיך ארויס איינער די צווייטע, סאו. Eventually האב איך אנגעהויבן צו קענען אנדערע low voltage חברה, און ווען כ'האב געהאט א question מיט עפעס האב איך געקאלט איינעם פרעגן, און guess what, ער האט מיך געהאלפן. So, א דאנק דעם וואס אנדערע מענטשן האבן מיך געהאלפן, בין איך געווארן מער און מער successful אין מיין ביזנעס. סתם מענטשן האבן מיך געהאלפן specifically אין low voltage, איך האב געהאט א technical question האבן זיי מיך געענטפערט, דארפסט טון דאס, וויאזוי פראגרעמט מען עס, וויאזוי אינסטאלט מען עס, they help me out, און נאכדעם האב איך געהאט זייער אסאך, דו הייבסט אן א ביזנעס, like איז א שווערע struggle financially, זייער שווער, at least פאר מיך איז געווען ביטער שווער, so כ'האב אלץ געהאט friends וועם איך ווייס איך האב געהאט א down moment וואס כ'האב געקאלט like ווייס ס'איז שווער ס'גייט נישט און דאס ווייס דו ווערסט דיין mood ווערט down און דו ווילסט אויפגעבן און דאס און כ'האב געהאט friends כ'האב געוואוסט וועם איך קען קאלן און זיי האבן מיך געגעבן חיזוק, גראדע עזרא האב איך איינמאל געהאט א לאנגע conversation מיט אים like I was at a point ווי כ'האב געפילט like I give up, כ'בין broke to the death, און כ'האב געשמועסט מיט עזרא, כ'האב אים געזאגט כ'וויל אויפגעבן בלא בלא בלא, ער האט מיך, ער האט מיך literally convinced, ער זאגט מיר דו ביסט א נאר, דו האלטסט ביי שלחן עורך, like don't do it, keep on pushing, you'll make it, כ'דענק ער האט מיך literally, איך בין convinced אז איך גיי ארבעטן פאר א צווייטן, לאז אפ די גאנצע זאך, און. איז יא איז דא א point וואס מען האלט שוין שוין ביי צפון און כ'מיין how does a person know אויב ס'איז שולחן עורך אדער צפון? אדער נרצה whatever. כ'ווייס נישט. I don't know. עס איז א question פאר א accountant, but אפשר אויך נישט. דו ביסט נישט געגאנגען ארבעטן פאר א צווייטן, זיך אויסגעלערנט און געוואוסט וואס דו טוסט. כ'האב right away אנגעהויבן אליינס. So דו קומסט און דו עפענסט אויף א קאמפאני און דו האסט נישט קיין experience, אוודאי וויל איך אויפגעבן, איך ווייס נישט וואס איך טו, איך קום אריין אין ארבעט, איך האב נישט קיין השגה, איך דארף גוגלען יעדע זאך, אוודאי ווילסטו אויפגעבן, איך מיין ס'איז one plus one, ס'איז אפילו נישט plus, ס'איז plain one. Right. ס'איז געווען זייער שווער טאקע. דאס האט צוגעלייגט, דאס אז כ'האב נישט געהאט experience האט צוגעלייגט צו די שוועריקייט, but די financials איז אויך געווען מורא'דיג א שווערע, סיי דו האסט נישט די financials און דו מוטשעסט דיך צו סטראגלען צו בויען די זאך, ס'האט געלייגט אסאך pressure. So ווער גייט דיך בוקן ווען דו האסט נישט קיין experience? That's the point. גוטע אידן וואס האבן מיך געטראסט און מיך געגעבן א chance, וואס א דאנק זיי האב איך מיך געקענט אויסלערנען און בויען reference. So היינט וואלסטו נישט צוריק געגאנגען ארבעטן פאר א צווייטע קודם? ווען you can reverse the clock? כ'מיין אז נישט, ווייל כ'האב שוין געהאלטן נאך אסאך יארן ארבעטן פאר אנדערע מענטשן. ס'איז געקומען צו א point ווי כ'האב שוין נישט געוואלט ארבעטן פאר א צווייטן, כ'האב געוואלט ארבעטן פאר מיך. א האלבע יאר, just צו עוואוידן פינף יאר פון struggle. ווען וואלט ווען, וואלט איך געדארפט גלייך נאך מיין חתונה גיין ארבעטן פאר א low voltage company. But ווער וואלט פארציילט איבער די tanks פון זאלץ וואסער מיט. So פרעגסט צו איך האב געטון א smart move מיטן אריינגיין אין די ביזנעס? Would you recommend it to someone else מענטשן הערן אויס די episode און הערן איינער האט גארנישט איך קען אויך הערשקאוויטש האט געקענט. גראדע האסט זיך אויסגעארבעט פאר דיר ברוך השם. די point פון די זאך איז איז אז דו ווילסט עפעס קענסטו עס טון. דאס איז די point. זייער אסאך מענטשן האבן די ערשטע מאל וואס זיי טוען א זאך, right? און זייער אסאך מענטשן האבן מורא צו טון די ערשטע מאל א זאך ווייל ער האט מורא. ער האט נישט די guts צו עס דורכברעכן און פעלן און פעלן צען מאל, פופצן מאל, צוואנציג מאל, until you become successful. ביי דעם זענען זייער אסאך מענטשן נישט successful because זיי האבן א fear of failure. So. ווען איז עס טיפשות און ווען איז עס courage? ווען למשל איך איך גיי יעצט ווילן אינוועסטן אין real estate, איך האב נישט קיין שום experience אין real estate, איך walk אריין, איך מאך א investment, ס'גייט שיף, אוודאי גייט עס שיף, ווייל איך האב נישט קיין experience. נאר האסט נישט געיוטובט די ווידיאו וויאזוי מ'דארף עס טון. ניין ניין, ער האט ער האט א point, ער האט א point, ווען דו גייסט אינוועסטן אין real estate, טו עס נישט אליינס, ווייל דו קענסט אראפלאזן די זאך, but רעד עס דורך מיט אנדערע מענטשן וואס האבן שוין געטון real estate, און אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'דא גוטע אידן וואס גייען דיך anytime ארויסהעלפן וואס דו ווילסט טון, איז דא מענטשן אין די line, they have no problem answering questions, און א גרעסטע גוטע point פון real estate, real estate איז א גוטע פלאץ ווי אסאך מענטשן פלאשן אראפ געלט. ווייל סא עס קוקט אויס א גוטע deal, אויבן אויף קוקט אויס א גוטע deal, גראדע איינער האט מיך געזאגט פאריגע וואך א גוטע point אין real estate, ער זאגט מיר אויב one plus one איז two, it makes sense, אויב one plus one איז two point five, then it doesn't make sense. וואו, ס'איז א גוט ווארט. ער, דער מענטש מאכט ריזיגע loans, ער זאגט מיך, ביי מיך א מיליאן און א ביליאן איז די זעלבע זאך. Like, ער זאגט מיר איך דיעל מיט 300 מיליאן, 500 מיליאן, א ביליאן, ווייל איך האב גערעדט צו אים וועגן א מיליאן צוויי, זאגט ער, whatever. וואס איז מורא'דיג געפאלן די ווארט. ער זאגט מיר דו ביסט אין real estate, one plus one מוז זיין two. Whatever the number is, whatever the. ער זאגט אויב one plus one איז two point five, then it does not make sense. קוק, צריך בדיקה אחריו, קוק ווי די loophole איז דא. די זעלבע זאך איז אין רוחניות, איינער האט מיך געזאגט אויך א גוט ווארט. ער זאגט מיך, דאווען אזוי ווי דו ביסט באשעפער'ס א קינד, די רגע וואס דו פילסט ביסט א אייניקל, יו דואינג סאמטינג ראנג. ווייסט וואס איך מיין? סאו בעק טו יור קוועשאן, איף איי וואלד דו איט אגעין, ס'איז געווען ביטער שווער, סאו כ'ווייס דיר נישט וואס צו ענטפערן. איף איט וואס א סמארט טינג טו דו, אריינצוגיין אין א ליין וואס דו קענסט נישט, איי דאנט נאו אויב ס'איז א סמארט טינג פאר א צווייטן, באט איך בין אזא מין מענטש וואס כ'האב ליב אויסצוטרייען נייע זאכן, און אסאך מאל טו איך טאקע סטופיד זאכן, למשל? און איך מאך א לינקס. למשל? למשל? מ'האט גערעדט פון ריעל עסטעיט? איך האב אינוועסטעט אין ריעל עסטעיט אן פרעגן מענטשן וואס קענען ריעל עסטעיט, און איך האב אינוועסטעט אין א שיפע זאך. טו פוינט פייוו. יא, ס'האט, עקזעקטלי, די דיעל האט אויסגעקוקט טו פוינט פייוו, ס'איז נישט געווען קיין וואן פלאס וואן דיעל, א גוד עקזעמפל, ס'איז געווען עקטשעלי וואן פלאס וואן איז אויסגעקומען טרי אדער פאר. יו ווער וועי אףף. ניין, איט וואס לייק, כ'קויף עס פאר ביליג, כ'קען עס פארקויפן פאר טייער, באט דער וואס סאמטינג דעט איי דידענט נאו. זאכן אין די דיעל, סאו כ'האב מיך געקענט ארויסדרייען פון עס, ברוך השם כ'האב נישט כ'האב נישט דערלייגט קיין געלט. וואס געבן אן עקזעמפל וואס וואס איז געגאנגען שיף אין די דיעל? לייק וועלכע פארט וועלכע פארט אין די דיעל האסטו געפילט? קענסט קויפן פארקלאוזשער אוקשענס, יא? יא. סאו קויפסט א פארקלאוזשער אוקשען, קוקסט די סעלינג פרייז לאמיר זאגן איז סיקס הונדערט און פיפטי טאוזענט דאלערס, און דו גייסט ארויף אויף די אוקשען און דו קוקסט די אוקשען גייט זעכציג זיבעציג אכציג, סיקס פיפטי מיינוס עיטי טאוזענט דאלערס, איך בין נאך גוט, יעצט ניינציג, הונדערט, הונדערט צוואנציג, הונדערט דרייסיג, לייק דיס הונדערט פופציג מאכט סענס סעיפערהייט, ווי קען איך גיין ראנג, הונדערט פופטי דאלערס איז סעיף, הונדערט פופטי טאוזענט איז סעיף, סיקס פיפטי, איך מאך פינף הונדערט אלפים, מען פיקסט עס איבער, לאמיר זאגן פאר נאך הונדערט טויזענט דאלערס, האב איך אריינגעלייגט טו פיפטי, איך וואק אהיים קלין מיט פיר הונדערט טויזענט דאלער. יא. אבער? אבער ס'איז דא אפאר מינע אוקשענס, ס'איז דא אוקשען וואס די HOA מאכט א אוקשען, HOA מיינט די קאנדאמיניום, לאמיר זאגן ביסט שולדיג פופציג טויזנט דאלער HOA פיס, דעי פוט איט אן אוקשען ענד דעי קוד. נאכדעם איז דא אוקשען וואס די באנק פארקויפט עס, פארקלאוזשער, נאכדעם איז דא טעקס אוקשענס, געווענליך א טעקס אוקשען באקומסטו א קלין דיד, געווענליך, דאנט טעיק מיי ווארדס, כ'האב נישט קיין ריעל עסטעיט עקספיריענס, באט א HOA אוקשען דארפסטו מאכן דיין ריסערטש צו ס'איז א קלין טייטל, עס קען זיין דער מענטש האט געהאט א מארגעדזש, און מארגן גייט דער מארגעדזש קאמפאני קומען זאגן, אינגערמאן מ'איז שולדיג פינף הונדערט טויזנט דאלער מארגעדזש אויף די פראפערטי, הער מיט געלט. יעצט דארפסטו גיין סעטלען מיט די באנק, די הויז איז נישט ווערט אזויפיל, מ'דארף אריינלייגן, ס'ווערט אנגעווייטאגט. מ'דארף איבערמאכן די טוילעטס, מ'דארף איבערמאכן די ווענט, דו דארפסט עקספלעינען פאר די באנק אז איך דארף דא אריינלייגן א דריי פיר הונדערט טויזנט דאלער צו מאכן די הויז ליוועבל, סאו די הויז איז נישט ווערט פינף הונדערט, די הויז איז נאר ווערט צוויי פופציג, נאר דריי, סאו. קענסט סעטלען מיט די באנק און קענסט ארויסגיין איווען אויב דו ביסט לאקי קענסטו ארויסגיין איווען סאו אויב דו ווילסט וויסן ספעסיפיקלי מיין סטארי איז דאס געווען איינער האט מיך געזאגט איך ווייס ווי גראדע ס'איז געווען א טעקסי דרייווער איך בין געווען אין פלארידע דו ווייסט דא אוקשען מען קען גיין אויף אוקשען קויפן זאכן פאר ביליג איך בין געווארן עקסייטעד געגאנגען איך האב געקויפט באט איי לערנט מיי לעסן אז איך דארף מאכן א טייטל סערטש פאר דעם צו זען צו ס'איז דא ליענס, ווען איך וואלט ווען נישט געווארן עקסייטעד פאר וואן פלאס וואן איקוועלס פאר, און איך וואלט געגאנגען צו א איד וואס טוט ריעל עסטעיט אזוי ווי די מענטשן וועם איך האב גערעדט פאריגע וואך, און ער וואלט מיר גערן געהאלפן, ער וואלט מיר עקספלעינד אז דארפסט מאכן א טייטל סערטש פאר דעם, ס'איז דא א HOA אוקשען, ס'איז דא א טעקס אוקשען, ס'איז דא א פארקלאוזשער אוקשען, יו גאטע דו יור ריסערטש. א'. אז דו פארקויפסט אז דו קויפסט עס פאר הונדערט פופציג טויזענט דאלער מיינט נאכנישט אז דו ביסט קלין דא, דו דארפסט צאלן פאר די באנק פינף הונדערט. ער קען מיך ווייזן ווי צו סערטשן וואזוי צו סערטשן, די אלע זאכן קען מען וויסן ס'איז פאבליק אינפארמעישן סאו ווי זעמער אונז אנגעקומען דא? לייק. כ'האב דיך געפרעגט ביסט אריינגעגאנגען אין דיין ביזנעס. סאו זאג ווען האסט געטאטשט די ריעל עסטעיט? יא, פאר דו אינוועסט אין ריעל עסטעיט פרעג איינער וואס קען ריעל עסטעיט, איינער וואס איז אויסגעקאכט אין די זאך, ער טוט עס שוין פאר פיר פינף יאר, ס'דא מענטשן העלפן אזוי גערן. נאו ריגארדינג די לאו וואלטעדזש, איך בין געקומען פון א מעקעניקל פלאץ, יא, איך האב געארבעט אין די סוער פלענט, איך האב געדארפט פיקסן מאשינס, איך קען לעקטעריק, בעיסיק, איך בין נישט קיין לעקטערישן, סאו ווען ער זאל מיך ווען זאגן דעמאלטס ווער א איי טי פראגרעמער, אדער ווער עפעס א, ווער א אקאונטענט, ווייל ס'איז דא א ניד אין אקאונטענט, וואלט איך אים געזאגט, hmm, איי דאנט פיל איט. באט איך האב געפילט ווי לאו וואלטעדזש, איך ווייס וויאזוי מען שלעפט ווייערס, איך בין הענדי, איך קאנסטראקשן, יא, דרילס, זעגס, די זאכן זענען נישט ניי פאר מיך. דזשילעטס. דזשילעט, לעד פענסיל, איך האב דאך אנגעהויבן מיט א דזשילעט און לעד פענסיל, יא. סאו, איך האב נישט ממש געפילט ווי איך טאנץ אריין אין וואסער בלינדערהייט אן א טוב. איך האב געוואוסט I'll get it. א קעמערע, זעסט דאך, זעסט דאך איי גאט איט. איך האב מיך עס אויסגעלערנט. ס'איז נישט געווען אינגאנצן פרעמד. א קעמערע, I'll figure it out וויאזוי מ'קרימט עס, וויאזוי מ'פראגרעמט עס, ענד עווענטשעלי איי גאט איט. סאו, דיין קוועשאן איז צו איך זאל אריינטאנצן אין א זאך וואס איך בין בלינד אין וואסער אזוי בלינדערהייט? ענסער איז נאו. באט אויב דו זאלסט נעמען ריסק און טשעלענדזשעס, צו א טשעלענדזש זאל דיך אפהאלטן פון טון א זאך טאוערדס יור סוקסעס, נאו. אין ענגליש הייסט עס א אקסימאראן, צוויי אפאזיטס. פון איין זייט ביסטו געגאנגען און דו האסט גארנישט געקענט און דו ביסט אריין אין א אינדוסטרי פון ניי פון פריש, פון די צווייטע זייט זאגסטו יענעם טו עס נישט. און איך פרעג דיך צו דו האסט חרטה? ניין, ווייל כ'האב געדארפט גיין צו מיך אליין, סאו מ'איז זייער, איך טריי, איים טרייאינג טו פיגור אוט לייק. איך קען פרעגן נאך א קוועשאן אין דעם? וואלסטו אריינגענומען א ארבעטער וואס האט נישט די נאלעדזש באט הי העז די סעים דרייוו לייק יו דו? סאו כ'גיי קודם ענטפערן זיין קוועשאן נאכדעם דיינס. אונז האמיר יעצט צוויי פערפעקט עקזעמפלס פון מיך אליינס, לאו וואלטעדזש מיט ריעל עסטעיט. לאו וואלטעדזש האב איך געפילט ווי כ'האב די הענט פאר עס און כ'האב די קאפ פאר עס, סאו יא איך גיי סטראגלען, כ'גיי מאכן מיין ריסערטש, כ'גיי גיין צו טרעינינג, אה ווען איך בין אריין אין לאו וואלטעדזש בין איך געגאנגען אין עלעקטריקל סקול ווייל כ'האב געוואלט באקומען די נאלעדזש און כ'האב אויפגעפיקט סערטען זאכן דארט אין די עלעקטריקל, א באנטש, הגם כ'האב געלערנט א באנטש שטותים דארט וואס איי וואס לייק וויי עם איי וועיסטינג מיי טיים באט ס'איז געווען די צוויי דריי זאכן וואס כ'האב אויפגעפיקט אין עלעקטריקל סקול סאו כ'בין געגאנגען נעמען מיין טרעינינג, כ'בין געגאנגען. סאו ס'איז נישט אזוי ווי דו ביסט אריינגעגאנגען אוט אוו נאוועיר אין א אינדוסטרי. רייט. ווייל העפענס טו בי. ווען ער האט מיך געקאלט האב איך נישט געהאט געארבעט פאר קיינעם, כ'בין געווען טוי סטאר, ווייס איך מיין ווי קומט א טוי סטאר צו לאו וואלטעדזש, באט כ'האב געוואוסט כ'בין הענדי, כ'קען אביסל עלעקטריק, כ'קען שלעפן ווייער, כ'בין געגאנגען אין עלעקטריקל סקול אביסל, כ'האב עס געדראפט אינמיטן, כ'האב געזען ס'איז צופיל שטותים, ס'איז נישט פאר מיר, און יוטוב, האסט געפרעגט מענטשן דאס, האסט מיך געפרעגט וועגן ריעל עסטעיט, זאג איך דיר יעס איי דיד א ביג מיסטעיק, און איי שודנט, איי וואלדנט האוו דאן איט אגעין, צו אינוועסטן די געלט אן פרעגן א מענטש וואס איז פראפעשענעל און אויסגעקאכט אין די ליין. נאר ביי ריעל עסטעיט? ס'איז נישט נאר ביי ריעל עסטעיט, זאג איך ריעל עסטעיט בין איך פרעמד, ס'איז ווי קומט ריעל עסטעיט צו מיר? וואס האב איך מיט ריעל עסטעיט? ריעל עסטעיט איז געווען אזוי ווי איינער וואלט דיך געפרעגט צו גיין איי טי. יא, ווען ער קאלט מיך ווען אן גיי אריין אין איי טי, איים לייק. אזוי ווי די ריעל עסטעיט. איי טי וואס? לאמיך גיין אין סקול קודם, לאמיך גיין ארבעטן פאר א איי טי קאמפאני, איטס א וויו פוינט, לאמיך גיין ארבעטן פאר א איי טי קאמפאני בילד מיי עקספיריענס, באט לאו וואלטעדזש איי פעלט לייק יעס איים רעדי פאר איט. באט ביי ריעל עסטעיט האסטו נישט געהאט די thought process. באט ביי ריעל עסטעיט האב איך געמאכט די זעלבע מיסטעיק, באט איי וואלדנט דו איט אגעין וויטאוט עסקינג סאמבאדי. למשל איך קען איינער וואס איז געווארן א עלעקטערישן יא, ער האט קיינמאל נישט געארבעט ביי איינעם פארדעם, באט ער קען די בעיסיקס, ער ווייסט היל געט איט, לייק ער וועט זיך אויסלערנען, ער וועט פרעגן דא דארט, באט ס'דא די זאך אזוי ווי ריעל עסטעיט וואס איך האב זירא נאלעדזש אין ריעל עסטעיט, כ'וואלט געדארפט גיין פרעגן איינעם פארדעם, עס דורכרעדן, דורכקייען, דורכבאקן, ווער נישט עקסייטעד ס'איז דא א גוטע דיעל, גראדע ס'איז דא א ווארט, א דיעל וואס ברענט זאל פארברענט ווערן. ווייסט וואס איך מיין? ס'איז א דיעל צו יא, טאמער סיינסט נישט יעצט קאנטראקט מארגן איז עס נישט דא. א דיעל וואס מ'קען נישט דורכטראכטן וואס ברענט זאל פארברענט ווערן. קיין איין מענטש גייט נישט אריין אין ביזנעס אפילו מיט א עקזעקט פלאן וואס ער פלאנט צו טון, און ס'ארבעט זיך אויס יענע וועג. ס'איז אייביג דא זאכן וואס קומען אין וועג, אלע מינע זאכן וואס געשעען אין וועג וואס דו האסט נישט עקספעקטעד, און די זאך פון א ביזנעס אונער אדער א מענעדזשער איז יעדן טאג ווען ס'קומט אריין די אלע טשעלענדזשעס, יעדן טאג ווען ס'קומט צו הענדלען די טשעלענדזשעס און עס צו מענעדזשן. עקזעקטלי. סאו פון איין זייט ביסטו גערעכט אז יו נאו קענסט קיינמאל נישט וויסן וואס ס'קומט דיך אקעגן, פון די צווייטע זייט רעד עס דורך מיט פראפעשענעלס וואס קענען עס. באט מיין פוינט פון מיין סטארי אויך איז דעט נעם ריסק, אויב דו גייסט נישט נעמען קיין ריסק, דו גייסט נאר טון זאכן וואס דו ווייסט הונדערט פערסענט ס'גייט זיך אויסארבעטן, יור נעווער גאנא געט דער, ווייל די מענטשן וואס האבן מורא צו נעמען ריסק, זיי בלייבן אויף איין סערטען פעט, זיי גייען נישט אריין אין די לעין, דו ווייסט אז אין ביזנעס ווייסט מען אויך, אין ריעל עסטעיט ווייסט מען עס אויך, יא, די הייער די ריסק די הייער די ריווארד. סאו מיין פוינט איז, נעם יא די ריסק, נעם יא די טשעלענדזש. קאלקולעיטעד. יא, באט אזוי ווי איך בין אריין אין לאו וואלטעדזש, לייק, אנשטאטס בלייבן אין דיין קאמפארט זאון און נישט טון א אנקאמפארטעבל זאך וואס דו קענסט נישט, טו עס און מעיבי יו וויל געט דער. און וואס איז נאך געווען דיין קוועשאן? מיין קוועשאן איז צו וואלסט אריינגענומען איינעם אין דיין ביי דיך אין ארבעט וואס האט די זעלבע דרייוו, נאו נאלעדזש, באט העז דעט פעשען טו. סאו די ענסער צו דעם איז אז איך האב ליב צו הייערן מענטשן וואס קענען גארנישט, ווייל איינער וואס קען קומט אריין ער קען, דו זאג מיך נישט וואס צו טון, איך ווייס, איך קום פון א, איך האב געארבעט פאר א קאמפאני, איך ווייס וואס איך האב צו טון, געווענליך א מענטש האט די עטיטוד אזוי ווי איך ווייס, דארפסט מיך נישט נאכקוקן, זאג מיר נישט וואס צו טון, איך האב ליב צו הייערן ארבעטערס פון די גאס, דעי דאנט נאו עניטינג, און איך טרעין זיי אריין האו טו דו איט מיי וועי. באט ס'איז סאך שווערער. איך בין גרייט צו גיין די סטראגל די שווערקייט, און איך קוק זיי נאך און איך לאז נישט דורך קיין זאכן, איך זעה ער האט נישט געראנט א ווייער ווי אזוי. איך וויל ס'זאל זיין געראנט, וואס אז איך האלט אז ס'קומט צו זיין געראנט, גיי איך אים קאמיטן, און איך קאמיט אים אזויפיל מאל אויף עס ביז ער ווייסט אז דיס איז די וועי איי לייק איט, באט איך האב ענדערשער ליב, מיין פילאזאפי, ענדערשער צו הייערן א ארבעטער וואס קען גארנישט, ווי צו הייערן א ארבעטער וואס איך קען, דארפסט מיר נישט זאגן וואס צו טון, איים גוד. זיי מיר נישט אזוי גוט. דו ווייסט איך מיין איך קען דיך אויסלערנען. הער, wow. ס'איז א סטארי. ווי אלט ביסטו אויב איך מעג פרעגן? טערטי וואן. Wow. דעטס א לאט פאר טערטי וואן. איך האב אנגעהויבן מיין ביזנעס ביי טווענטי פייוו טווענטי סיקס. טווענטי סיקסטין האב איך אנגעהויבן מיין ביזנעס. און ווי לאנג האט עס גענומען ביז דו האסט געזען ביז ביסט דו האסט שוין געהאלטן ביי שולחן עורך? וואוד סעי טרי יערס פאר יערס. אריין אין די ביזנעס? איך האב געהאט ווען איך האב געעפנט מיין ביזנעס האב איך געהאט אזא צוויי אהאלב דריי יאר וואס כ'האב ליטערלי נישט געהאט קיין געלט, לייק כ'האב נישט געהאט קיין ברויט אין שטוב. האסט געהערט אמאל די אויסדרוק האט נישט קיין ברויט אין שטוב? ס'איז געווען א עכטע זאך. איך האב געקענט אנקומען אין גראסערי צופרי, מיינע אלע קארדס זענען געווען מעקסד אוט, די בענק אקאונט אווערדראון, באט איך האב נישט געוואלט האבן בושות שטיין ביי די רעדזשיסטער און סקענען מיין קארד גיין פי פי פי, קארד דעקליינד, סאו איך האב געטשעקט צו איך האב א דאלער א קוואדער צו גיין קויפן א קאפי, ניין איך האב נישט, סאו איי ווענט אן וויט מיי דעי, איך האב נישט געהאט קיין געלט, יא, איך האב נישט געהאט קיין געלט צו קויפן א קאפי. דריי יאר. ס'איז נישט געווען די גאנצע דריי יאר ממש אזוי טאף, ס'איז געווען תקופות. תקופות, באט א ביג ספען פון די צוויי אהאלב יאר איז געווען וואס איי וואס ליטערלי, כ'האב נישט געהאט, כ'בין אנגעקומען אין געז סטעישן און אלע קארס זענען געווען מעקסד אוט, באט די אייבערשטער האט מיך געהאלפן, ס'איז אלץ געווען א קארטל וואס האט מיך געלאזט גיין אווער די לימיט צו נעמען געז, לייק כ'האב באצאלט מיין רענט שפעט, באט איך בין נישט שולדיג געבליבן קיין רענט פאר מיין לענדלארד, לייק ס'איז נישט אזוי ווי איך האב פינף חדשים אוטסטענדינג רענט, און מ'האט געדארפט נאכלויפן די פיפטין די סיקסטין פון די מאנט, לייק אינגערמאן האסט נאכנישט באצאלט קיין רענט, עווענטשעלי הי גאט פעיד, איי דידנט פעי איט אן טיים, באט כ'בין קיינמאל נישט געווען אזוי ווי אז כ'האב פיר חדשים אוטסטענדינג. Wow, און וואס וואס האסטו געטון טאקע? פארוואס ביסטו נישט געגאנגען ארבעטן ערגעץ? לייק איך געב אויף, ביי. סאו כ'בין אסאך מאל צוגעקומען צו א ספאט, צו א דעד ענד ווי לייק, איך גיי, יו נאו, איך קען נישט, איך געב אויף, איך גיי ארבעטן פאר א צווייטן. באט כ'האב אלץ געהאט אזוי ווי כ'האב געזאגט, געווען גוטע מענטשן, גוטע חברים וואס כ'האב דיסקאסט מיט זיי די סיטועשן און. ווער זאגט זיי זענען געווען גוט צו, דאס איז געווען דיין קוועשאן, ווער זאגט זיי זענען געווען גוט צו דיך? דו וועם איך האב געזאגט דאס איז א קוועשאן אויך פאר אקאונטענט דאס ווייל נישט אייביג נישט אייביג האסטו נישט קיין געלט ווייל דו מאכסט נישט קיין געלט אסאך מאל האסטו נישט קיין געלט ווייל מענטשן צאלן נישט לאמיר זאגן דו האסט אוטסטענדינג אפאר הונדערט טויזענט דאלער דיין רעסיוו אקאונטס פעיעבלס איז נאר אכציג ניינציג טויזענט דאלער ביי די בוקס מאכסטו געלט אבער אין באנק האסטו נישט קיין געלט האסט נישט קיין קעש פלאו קעש פלאו איז א מעידזשער מעידזשער קי פאר א ביזנעס. זייער אסאך ביזנעסעס סטראגלען מיט קעש פלאו, זייער אסאך ביזנעסעס נעמען ארויס ליינס אוו קרעדיט פאר דעם, אדער האבן זיי א רייכע טאטע אדער א רייכע שווער אדער א שותף וואס פאמפט אריין די קעש פלאו, סאו ס'איז נישט אז כ'האב דערלייגט געלט יעדן טאג, אבער כ'האב נישט געהאט קיין קעש פלאו. מענטשן זענען דיך שולדיג צוויי הונדערט טויזנט דאלער, וואס קען איך טון מיט דעם? טשעיס גייט נישט אן וויפיל מענטשן זענען מיך שולדיג, טשעיס זאגט, אינגערמאן אז דו דיפאזיטסט געלט, איז דא א נישט. באט דו האסט געהאט א פעמילי, ס'נישט אזוי ווי דו ביסט א סינגל און דאס, האסט א אחריות, ס'נישט קיין דזשאוק. רייט, כ'האב טאקע געהאט א פעמילי און ס'איז געווען זייער שווער פאר מיך און פאר מיין פעמילי, איט וואס ווערי טאף. ענד הי פריוועילד, דורכגעבראכן. סאו, ברוך השם אז כ'האב געהאט מענטשן וואס האבן מיך געגעבן חיזוק, און כ'בין אנגעגאנגען, כ'בין ווייטער, איי קעפט אן גאואינג, און עווענטשעלי, אבוויעסלי דאס איז געווען באשערט. ווייסט מיין, דו קומסט אן אויבן, דו קומסט אן אויבן די בארג ווייסט, די לעצטע דא, דו האלט, יא דו האלטסט שוין נאכן הייקן א גאנצן טאג, דו האלסט ביי די לעצטע מייל, דו קענסט שוין נישט, דו קענסט שוין נישט, אידער יו גיוו אפ, יו קאלעפס, אדער דו גייסט, בום, ביז דו קומסט אן אויבן, און. איז א סטארי. איט וואס ווערי טאף. אל די אינפארמעישן דארף איך אריין נעמען, איך דארף דאס פראסעסן. עידזש אוו טערטי וואן צו דורך גיין די פאר דזשאבס, וואן טו טרי פאר פייוו דזשאבס, און די לעצטע דזשאב זאל דורך גיין די גאנצע זאך, איטס נאט איזי. איך בין אליינס סורפרייזד פון מיך אז איך האלט שוין אן זיבן יאר אויף די דזשאב. האסטו געהאט עט וואן פוינט נאך א שלחן עורך סיטועשן? נאך וואנס איט טוק אףף ארעדי. וואס? ווי איך האב געוואלט אויפגעבן? דו האסט עווער העד א דאון טיים ווי ס'האסט געפילט אזוי ווי אופס? כ'האב עס געהאט יעצט מוצאי פסח. דאס איז א זאך וואס כ'בין געקומען צו א ריעלעזעישן דעם מוצאי פסח. קודם כל ברוך השם פסח איז אדורך רואיג. ווייסט אסאך מאל קענסטו טראכטן יום א גאנץ יום טוב פון דיין דזשאב און די דזשאב דארף מען ענדיגן די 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 די. ברוך השם פסח אריבער מורא'דיג רואיג. שבת נאכדעם אויך. מוצאי שבת האב איך געכאפט א. panic attack. ווייל איך געב א צוריק א hit אריין reality געבן א hit, דארף ענדיגן די דזשאב, דארף ענדיגן די דזשאב, וויאזוי גיי איך אויסשטעלן די crews, ווייס איך מיין ווי ווי הייב איך אן, like יעדער איינער וויל זאלסט ענדיגן זיין דזשאב און ער האט שוין געגעבן deposit דארפסט אנהויבן, I was like, כ'מיין איך bust, יעדעס מאל ס'קומט צו אזא situation like, די heck מיט די גאנצע זאך, איך גיי ארבעטן פאר א צווייטן, לאז מיך אפ. so איך טרעף און זייער אסאך מאל טראכסטו אזוי ווי אז כ'האב ביטער שווער ווייל you know what, כ'גיי מאכן פאדקעסט. וואס דארף שוין א פאדקעסט טון? סך הכל זיצט ער אויף א בענקל און ער אינטערוויוט א מענטש, ער מאכט געלט פון YouTube אדער ווייסט ביסט jealous אויף דער bus driver אדער taxi driver, א מענטש וואס שטייט ביי א גראסערי ביי א register טראכסט סך הכל וואס דארף ער טון? ער דארף סקענען זאכן, יא אבער דער accountant סך הכל ער זיצט אין אפיס ער שאקלט זיין fingers ער מאכט 200 טויזנט דאלער א יאר like פארוואס ארבעט איך אזוי שווער? סאיז געווען interesting איך האב געטראפן א contractor איך אייביג איך בין אייביג jealous אויף די contractors ווייל דער contractor דער וואס לייגט pressure אויף מיך יא איך בין אייביג jealous סך הכל דער contractor וואס איז זיין זיין daily schedule ער שטייט אויף צופרי ער call ט די plumber ווען ביסטו פערטיג פון דער דזשאב ווען walk סטו אראפ פון דער דזשאב איך וויל זען דער דזשאב done electrician ער ענדיגט אלע זיינע messages he's done וואס דארף א contractor טון און ער מאכט forty percent whatever איך האב פארשאסן א number forty percent whatever זיין payment איז אויף די דזשאב ער מאכט אויף די דזשאב יעדער איז אלץ jealous so איך טרעף א contractor וואס איך האב געהאט א service call ביי אים אינדערהיים זונטאג נאך פסח און ער זאגט מיר ס'האט זיך צוריק אנגעהויבן ער גייט ארבעטן פאר א צווייטן ער קען נישט ווייסט האט אים אריינגעהיט אויך די די נייע זמן נאך ווייס איך א רואיגע פסח ער זאגט מיר איך קוק די הויז מ'האלט נאך נישט אין ערגעץ דא איך האב נישט קיין כח צו די pressure, די pressure איז not for me, ער זאגט מיר איך געב אויף די גאנצע contract און איך ארבעט פאר א צווייטן. so איך בין געקומען צו א realization אז יעדע מענטש איז באשערט א certain amount פון pressure, לאמיר זאגן מיך איז באשערט fifty pounds of pressure, per day? fifty pounds of pressure, לאמיר זאגן די יאר איז אנגעשריבן פאר מיך fifty pounds fifty pounds of pressure, איך גיי גיין דרייוון א באס, גיי איך האבן די fifty pounds of pressure ביי די באס, איך גיי דרייוון א taxi, איך גיי זיין א contractor, meaning to say, איך קען פון דעם נישט אוועק walk ן, whatever I'm going to turn, איך גיי גיין ארבעטן פאר א צווייטן, איך, I have to pay my fair share, איך דארף האבן fifty pounds of pressure אין 2023 תשפ ג, so you might as well בלייב אין low voltage, טו דיין דזשאב ווי ביסט שוין אויפגעסעט, האסט שוין דיינע customers, האסט שוין דיין זאך. קענסט בעטן אז next יאר זאל זיין נאר 40 איך קען pounds. בעטן די אייבערשטער זאל מיר געבן נאר forty pounds of pressure but it doesn't matter ווי איך גיי גיין, I'm gonna have to pay my share, so might as well בלייב דארט ווי ביסט comfortable, דו קענסט דיין line, you כ'געדענק know. נישט ווי איך האב עס געזען but איינער שרייבט, איינער פון חסידישע ספרים זאגט אז יעדע מענטש איז באשערט א certain amount פון money, פון געלט, but די געלט איז נישט עכט די געלט, די value פון די דאלער, ס'איז די comfortability, די זאך וואס דו קענסט טון מיט די הרחבת געלט. הדעת. לאו דווקא הרחבת הדעת. comfortability איז הרחבת הדעת. whatever. הרחבת ה pocket. ער ער דארף האבן די amount of enjoyment, יא, פון זיין געלט וואס ער מאכט. איצט אויב ער store ט אוועק געלט א גאנצע צייט אין די bank account, enjoy ט ער נישט זיין געלט. so ער, כדי צו באקומען די, כדי ער זאל קענען גיין צו פלארידע און גיין צו luxury kosher villas און האבן א גוטע vacation, יא. און ס'זאל אים נישט וויי טון ווען ער swipe ט די קארטל. יא, ער דארף האבן לאמיר זאגן 100,000 דאלער פון enjoyment. יעצט אויב ער פאקט אוועק א גאנצע צייט די געלט וואס ער מאכט און ער האט נישט אין די באנק, ער האט אין די באנק 100,000 but ער נוצט נישט די 100,000 דאלער, גייט די באשעפער אים געבן א מיליאן, צוויי מיליאן, צען מיליאן, פופצן מיליאן, צוואנציג מיליאן, פופציג מיליאן. דו דארפסט האבן 100,000 דאלער וואס דו דארפסט enjoy ען. so די די געלט וואס א מענטש מאכט איז פשוט ווייל ער enjoy ט נישט זיין געלט. כאפסט? איינער איך האב עס געזען פון איינער פון די חסידישע ספרים, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט. זאגט באשעפער געבט דיך די amount of enjoyment, און אויב דו נוצט עס נישט און דו פאקסט עס so זיין אוועק. point איז אז דו זאלסט פאקן געלט? ניין, זיין point איז אז no matter ווי סאך געלט דו מאכסט, די באשעפער געבט דיך די זעלבע amount of money. ווייל די עיקר איז די enjoyment וואס דו האסט פון געלט. די געלט איז די paper. so דו דארפסט האבן X amount of enjoyment. און ווילאנג דו גייסט עס נישט נוצן גייט די באשעפער דיך פאקן. but די point איז נישט די דאלער, די point איז אז ער געבט דיך די enjoyment. interesting. פארשטייסט? so די דאלער מיינט גארנישט, ס'איז וואס דו קענסט טון. דו רעדסט פון געלט, וויפיל געלט א מענטש מאכט, וואס ער דארף מאכן, די באשעפער. איך האב זייער אסאך מאל די argument, conversation מיט מענטשן, ס'איז א, how do you say, א popular topic, יא? וואס איז די חילוק פון אמונה און וואס איז די חילוק פון אמונה און השתדלות? like ווי איז די balance? so איך האב אמאל געהערט פון איינעם פון א גוט יאר אויך, איך האב מיך אויסגערעדט דאס, זאגט ער אז די חילוק צווישן אמונה און פוילקייט איז א האר. זייער אסאך מאל ביסטו פויל צו טון עפעס, און דו blame סט עס אז דו טוסט עס נישט ווייל דו האסט אמונה. so מענטשן זענען זייער אסאך מאל like, ס'דא. איין זייט פון די story וואס טענה'ט, איך טו, איך טו מיינס, די אייבערשטער גייט שוין טון די איבעריגע. וואס איך טענה מיט מענטשן אייביג, וואס איך האלט זייער שטארק philosophy, that you have to do you a hundred percent, יו קענאט גיוו איט ten percent און זאגן די אייבערשטער וועט שוין טון די איבעריגע. קודם כל די אייבערשטער ארבעט נישט פאר דיך, ער ארבעט מיט דיך. און you have to give it your hundred percent, קענסט נישט געבן האלבוועגס. ס'שטייט אין פרק בדרך שאדם רוצה לילך, מוליכין אותו, יא, דו דארפסט ווילן קודם, דארפסט ווילן אנקומען ערגעץ, און די אייבערשטער גייט דיך העלפן, דארפסט האבן א goal, דארפסט האבן א path ווי דו ווילסט אנקומען, like דו ווילסט מאכן פופציג טויזנט דאלער א יאר אדער ווילסט מאכן 200,000 דאלער א יאר, קענסט נישט האלטן דיין השגות ביי פופציג טויזנט דאלער א יאר און די אייבערשטער וועט שוין שיקן די איבעריגע. איך האלט אביסל אז ס'איז offensive אין א way פאר די אייבערשטער like איך ארבעט נישט פאר דיר, like נאך פאר דו ביסט געבוירן האסטו דו ווערסט שוין געבוירן מיט א balance, דו קענסט נישט לעבן גענוג לאנג אפצוצאלן די אייבערשטער וואס ער טוט פאר דיך יעדן טאג, דו ווערסט שוין געבוירן מיט א balance און דיין balance וואקסט יעדן טאג און דו טוסט א פיצי צוריקצוצאלן, so דו זאלסט נאך גיין זאגן נאך אויך ער זאל נאך ארבעטן פאר דיר נאך אויך? like. ווען איינער געהאט א oxygen tank האט ער געקאסט געלט צו refill ן די oxygen האט ער געזאגט wow די באשעפער געבט מיך יעדן טאג free oxygen איך דארף נישט צאלן קיין penny ווייסט איך מיין און דא פאר די קליינע bottle דארף איך צאלן. איך האלט אז יא די אייבערשטער האלט אן די תורה ס'איז עזוב תעזוב עמו די אייבערשטער העלפט דיך בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, דארט ווי דו ווילסט אנקומען גייט מען דיך טראגן, like אפשר I'm ready to work with you, just זאג מיר וואס דו ווילסט, וויל, and then give it all you got. כ'דענק ס'איז אן אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געלערנט חומש פרשת וישלח, און כ'האב געלערנט, ווען איך לערן די חומש, איך לערן עס אביסל מיט א vivid imagination, so כ'האב געלערנט די story פון יעקב מיט עשו, און איך געדענק די point it hit me, like ס'איז מיר אריינגעקומען אין קאפ דעמאלטס די די point, יעקב האט געהאט א פראבלעם, געווען א situation יא, ער האט צוגענומען די ברכות פון עשיו, פארשטייט זיך מיט רוח הקודש, ווייל מ'האט געזאגט פאר רבקה מיט רוח הקודש אז דו דארפסט עס גיין נעמען, this ain't gonna work that way, עשיו באקומט נישט די ברכות, דו מוזט שיקן יעקב. יא, יצחק האט עס געוואלט געבן פאר עשיו, האט מען געזאגט פאר רבקה מיט רוח הקודש, נא, דו קענסט עס נישט צולאזן, שיק אריין יעקב. so יא, עשיו האט געפילט ווי ער האט אים צוגע'גנב'עט די ברכה, וואס איז די ברכה? איז basically עולם הזה, cash, הייזער, דאס אלעס וואס אונז דארפן האבן צו קענען אנגיין מיטן לעבן. so עשו איז געווען ביטער גערעגט אויף אים, און ער איז געקומען ready מיט 400 מענטשן ער גייט הרג'נען יעקב. so יעקב איז אין א מורא'דיגע פראבלעם, יעקב האט געוואלט basically change ן די זאך, ער האט געוואלט איבערדרייען עשו'ס הארץ, so ער האט זיך אנגעגרייט לדורן לתפילה מלחמה. מיין question איז געווען, א מינוט, יעקב אבינו, יא, ער איז געווען פון די אבות הקדושים, וואס הייסט לדורן לתפילה מלחמה, פארוואס האט ער נישט זיך געשטעלט דאווענען, just תפילה, און געזאגט באשעפער איך האב א פראבלעם, עשו קומט מיך הרג'נען דא, קוק אן איך האב דא 11 קינדער, איך האב פיר מאמעס, קנעכט מיט like you can't do this to me, איך בעט דיר העלף מיר. וואס האט זיך אנגעגרייט לדורן לתפילה מלחמה. so ער געטון זיין part, ער געדאווענט. יא, די רוחניות'דיגע part. נאכדעם האט ער געוואוסט אז ער דארף טון פון זיין זייט אלעס וואס ער קען בדרך הטבע אין זיין capacity צו try ען דא צו איבערדרייען די זאך אדער צו protect ן אז עשיו זאל נישט הרג'נען זאל אים נישט הרג'נען די קינדער. so ער וואלט געקענט שיקן א דורן א מתנה, just ער שיקט ארויס, שיקט א מתנה, די אייבערשטער וועט שוין מאכן אז ס'זאל האבן די עפעקט. ניין, ער האט פונקטליך אויסגעשטעלט זיין strategy, ער האט געוואלט געווינען זיין client's mind, זיין client's הארט. so ער האט ער האט נישט גע place ט אלע ads אין איין וואך, ער האט גע place ט די ads, ער האט עס separated, ער האט געמאכט א מהלך יום אחד יא, ער זאגט ורווח תשימי בין עדר לעדר, ער האט געשיקט ווייל ער האט געוואלט צו האבן די most effect אויף עשיו צו איבערדרייען זיין הארץ, so ער האט אים געשיקט איין, עשיו was like wow! ווער האט דאס געשיקט? פאר וועם? וואס ווען ווי? און ער נאך אונטער די impression פון די ערשטע ad האט ער גע place ט די צווייטע ad און he was wow! so אפילו די מתנה האט ער אויסגעשטעלט מיט אלע details אז ס'זאל האבן די עפעקט, ער וואלט געקענט שיקן די מתנה, אריין fax ן די מתנה, זאגן באשעפער דו נעם care, ניין ער האט געטון אלעס אין זיין capacity, נאכדעם די wording פון די ad, ער זאל קען שיקן די מתנה און עשיו וועט אים שוין פרעגן ער וועט שוין ענטפערן ניין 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 ער האט פונקטליך אויסגעשטעלט די wording אז ס'זאל האבן די most effect, עשיו גייט דיך פרעגן וועמענס ביסטו? so וואס איז געווען עשיו'ס פראבלעם? אז יעקב איז געווען דער הער און ער האט זאג אים איך קום פון דיין קנעכט יעקב, ס'איז געשיקט די מתנה פאר מיין האר עשיו. לייק ער האט פונקטליך אויסגעשטעלט די ווארדינג פון די עד אז ס'זאל האבן די מאוסט עפעקט אויף די קלייענט, ער גייט דיך פרעגן דאס און דו גייסט ענטפערן דאס, קענסט זען די דיטעיל וואס ער האט אריינגעלייגט אין יעדע זאך וואס ער האט געטון זיין. אזויווי פענסיל פוינטער. נאכדעם אויב דאס ארבעט נישט האט ער זיך געגרייט למלחמה, ער האט געמאכט א סטרעטעדזשי, אקעי ווען ער קומט ווען ער היט יעדעם איינעם אויף איינמאל וויר אלל גאן, ער האט געספליט שני מחנות, ער האט געמאכט א סטראטעגיק ווארפעיר סטרעטעדזשי, ער מאכט צוויי גרופס, און נאכדעם האט ער עס אויסגעשטעלט ווער שטייט אין פראנט ווער שטייט אין בעק, און כ'דענק נישט ווי כ'האב עס געזען ס'שטייט אז ער איז געווען אנגעטון שיין באט אונטער זיינע קליידער האט ער געהאט פאנצער. כלי זיין, ניין, הי וואס רעדי, הי וואס רעדי טו פייט. ער האט נישט געזאגט ס'גוט, די אייבערשטער וועט שוין העלפן, איך פארלאז מיך, ניין, ער האט געוואוסט אז עשיו קומט דא אדער הרג'נען אדער געהארגעט צו ווערן, סאו הי וואס רעדי טו פייט, אונטער זיין רעקל אונטער דאס האט ער געהאט א לאודעד גאן, וואטעווער אין זיינע צייטן די שפיזן, און ער איז געווען רעדי אז. א לאודעד שפיזער. א לאודעד שפיזער, אויב עשיו גייט דא מאכן טראבל, הי איז רעדי טו פייט. סאו איך האב דאס געלערנט פלעין די חומש און איט היט מי לייק פארוואס האט ער געטון די אלע זאכן? סאו איך בין געקומען צו די קאנקלוזשן אז ס'איז דא ביידע פארטס, אונזער סטראגל אזוי ווי איך האב געזאגט פריער אונזער טשעלענדזש איז צו געדענקן א גאנצן צייט ווען דו האסט סוקסעס און ווען דו האסט אלעס צו געדענקן דעט איים נאט אין טשארדזש, ס'איז זייער שווער פאר א מענטש, ס'הייסט איך בין נישט אין טשארדזש, איך האב געארבעט איך האב געמאכט געלט, מ'דארף געדענקן א גאנצע צייט ס'איז דא איינער דא א באס וואס איז אין טשארדזש און מ'דארף זאגן שכוח און מען דארף בעטן נאך, ווייל דאס די אייבערשטער האט ליב, אז מען זאגט נישט שכוח און מען בעט נישט נאך, באקומסטו נישט נאך. סאו די אייבערשטער האט ליב ווען מען בעט אים, ער האט ליב ווען מען זאגט שכוח, ענד הי איז אין טשארדזש, און יא, איי העוו טו דו, איי העוו טו גיוו איט מיי האנדרעט פערסענט, אזוי ווי דו זעסט יעקב האט געטון. די דילידזשענס. דארפסט טון די תפילה, און דארפסט טון די דורון און די מלחמה. סאו אדער קענסטו זאגן פונקט פארקערט. א וואס? אז בעסיקלי, קענסט די סטארי מיט די מענטש וואס האט נישט געהאט קיין פרנסה און ער האט געזאגט די באשעפער גייט אים שיקן, און ער האט געהאט א אייזל אדער פערד און די אייזל איז אויך אויסגעגאנגען ביז זיין ווייב האט אים געפרעגט לייק זעסט דאס האט מען שוין אויך נישט, און געזען ס'איז צוריק געקומען מיט גאלדענע רענדלעך, סאו ס'איז קענסט עס קוקן אויף ביידע וועגן, איינס קען זיין א רעגולער מענטש אויף די רעגולער מדריגה וואס דארף טון די השתדלות, און פאר יענע מענטש פאר זיין מדריגה איז געווען טראסטן די אייבערשטער. האסט געזאגט די ריכטיגע ווארט, מדריגה. יא, סאו אין זיין מדריגה איז די וועג וויאזוי ער טוט עס, סאו יעקב אבינו קענסטו זאגן די זעלבע זאך, דורון, ער האט געזאגט שכוח אייבערשטער, פלעין, גארנישט, נאו סטרינגס אטעטשד, פלעין איך, דא האסטו א פרעזענט פון מיך, טענק יו, יו נאו, פאר עניטינג ענד עווריטינג, נאכדעם האט ער געגעבן תפילה, איך בין אין א צרה, העלא, העלף מיך, און נאכדעם איז געווען מלחמה, קען זיין מלחמת היצר. ער האט געדארפט פייטען מיט זיך, זאגען אז יו נאו, די באשעפער איז דא, ער גייט מיך העלפן, איך גיי גאר, יו נאו, איך דארף דזשאסט קיעפ מיי פאוקעס, און נישט זיך לאזן פון די יצר הרע. סאו די סטארי וואס דו האסט פארציילט איז דא אסאך ענליכע אזעלכע סטאריס, באט אזוי ווי דו האסט געזאגט דאס איז א מדריגה. האנדרעט פערסענט, יעדער פאר זיין מדריגה. ס'שטייט אין באר מים חיים די זעלבע קאנסעפט, באר מים חיים זאגט אז ווען א מענטש געבט זיך איבער אין די אייבערשטער'ס הענט לייק קאמפליטלי, אזוי ווי א בעיבי יא, איך קען נישט גארנישט, ווייסט מאמי נעם קער, טראג מיך, מאך מיך, געב מיך צו עסן, טשעינדזש מיך, לייק ווען א מענטש האט אזא רילעישאנשיפ מיט די אייבערשטער לייק טאטעלי קאמפליטלי איבערגעגעבן, די אייבערשטער נעמט קער פון אים, ער העלפט אים, באט ס'איז א מדריגה. וויפיל מענטשן קענען זאגן אז זיי זענען אין די מדריגה, נישט אז ער איז פויל טו גיוו איט היז האנדערט פערסענט, אז ער גלייבט באמת. ער איז באמת איבערגעגעבן אז די אייבערשטער גייט קעיר נעמען פון אים און גייט אים העלפן. אקעי, סאו לאמיר רעפן אפ, ס'ווערט זייער שפעט, פאר יעדע געסט גייט אוועק בעט מען אים ער זאל זאגן זיך אויסדרייען צו יענע קעמרע, אריינרעדן זעכציג סעקאנדס אן די קלאק, א מעסעדזש פאר כלל ישראל. א מעסעדזש פאר כלל ישראל איז אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און וואטעווער יו ניד קענסטו בעטן פון די באשעפער, בעיסד אויף מיין פערסענעל עקספיריענס, ווען איך דארף עפעס בעט איך פון די אייבערשטער און ער געבט מיר עס, און טעיק ריסק אין יור לייף, טו טשעלענדזשעס אפילו ס'נעמט דיך ארויס פון דיין קאמפארט זאון, בי קאמפארטעבל טו בי אנקאמפארטעבל, דזשאסט דו איט, פארשטייט זיך זאכן וואס מאכן סענס און זאכן וואס איז דא א פלאץ ווי די ברכה זאל חל זיין, און אויך נעם אדווייס פון מענטשן וואס זענען קלוגער פון דיך, מיין נישט אז דו ביסט די קלוגסטע, ס'דא מענטשן וואס זענען קלוגער פון דיך, זענען שוין דורכגעגאנגען דאס וואס דו גייסט יעצט אנהויבן דורכצוגיין, טעיק עדווייס. Wow. ווערי נייס. שכוח, און אויב דו האסט ליב געהאט די עפיסאוד, טאמס אפ, שעיר עס מיט א פרענד זאל אויך הנאה האבן, סובסקרייב. סובסקרייב צו לעיטעסט טאלקס פלאס, און זיי געזונט.